Pesoal, oji N kre ben mostra nhos un koiza muitu fabulozu ki kontise ku Francisco Carvalho duranti ses viajens. Djentis, kel-li é koiza sensasional. I sima nhos sa ta odja li, djentis, kel-li é liberdadi, indipendénsia i dimokrasia na povu di Kabu Verdi. Francisco Carvalho. Djentis, djentis, N sa ta ben mostra nhos, N sa ben mostra nhos ki di faktu Es trabadju ki nos tudu sa ta faze a volta di Francisco é un vitória di nova jerason, é ka di nos. Kabu Verdi sa ta ben toma se indipendênsia purki Kabu Verdi torna foi kolonizadu pa pulítikus. Francisco sa ben traze indipendênsia, liberdadi y dimokrasia na Kabu Verdi. Tudu algen ki sta li pa konpartilha es vídiu, N ben, eli, djentis, N ka gosta di fla keli, ma N ta ben konvense nhos ku prova di u ki nunka kontese na stória di Kabu Verdi au longus di séklu. N ta fla séklu purki Kabu Verdi foi diskubertu na 1460. Sugundu stória. Pela primeira vez na stória di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi sa toma indipendênsia, liberdadi di spreson y dimokrasia. É ku Francisco Carvalho. N ta mostra nhos agora. 17 di Maiu nu ta kumesa karimbadu Francisco Carvalho indipendênsia di Kabu Verdi, liberdadi di povu di Kabu Verdi, di menti di povu di Kabu Verdi y dimokrasia na família, na kumunidadi y na nason kabuverdiana. Txê nhos konpartilha es vídiu, kanbe mostra nhos prova. Djentis, tudu algen pa konpartilha es live li. Kel-li ki N sa pidi nhos, N sa ta ben konpartilha, N sa pidi pa tudu kabuverdianu konpartilha. Indipendênsia di Kabu Verdi, liberdadi di povu di Kabu Verdi y dimokrasia dja bati na menti di kabuverdianu purki kel indipendensia ki Amilcar Cabral bai e di Guiné i Kabu Verdi kontra purtugezis. Anos nu sa ta ben toma indipendensia kontra nos irmon ki e pulitiku ki koloniza-nu. Francisco Carvalho sa ta ben traze liberdadi na povu di Kabu Verdi. Dimokrasia! Djentis, nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Pra tudu mundu konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha es live li porque é muito importante. Francisco Carvalho dja traze independência, liberdade di expressão, liberdade di povo e dimokrasia na menti di kabuverdianu. Povo gosi li ta obidu. É só ku Francisco Carvalho. Dja nhos konpartilha, N ba ta konpartilha manenti. Porque es vídeo li é ta fika na história di Cabo Verde. Ami tudo kel ki Francisco sa ta ben faze, sima N fla nhos, ami N ten odju di águia. Francisco é um líder di costa ocidental africana. Segundo mandato é ta ser líder da África inteiro. Francisco Carvalho. Si Kabu Verdi, ku tudu korupson, ku tudu prublema ki nu tene, sta pa Kabu Verdi sta na kes país más dizenvolvidu di Áfrika, país más suguru di Áfrika, imajina go ku Francisco Carvalho. Anos nu sabe mo ki nos país sta, ka ten ningen ki sabe di Kabu Verdi midjor di ki nos. É ka organizason internasional ki ta fala-u di prublema di Kabu Verdi. É ka, ka ten ninhun povu ki ta papia-u di Kabu Verdi más di ki nos ki ta xinti-l na peli. Nton, Francisco Carvalho dja ben traze indipendênsia, liberdadi y dimokrasia na povu di Kabu Verdi. N ta justifika nhos tudu es afirmason li ki N sta faze nhos, purki sima N fla nhos, ami N ta faze vou di águia. Djentis, ami é ka partidáriu, ami é ka pulítiku, ami é ka manipuladu. Ami N ta fala kel ki N ta pensa. I abo bu debe fala kel ku ta pensa. É kel-li ki é vantajen di Francisco Carvalho. Tudu algen konpartilha es live li. N ben mostra nhos mo ki mo ki dimokrasia ta funsiona. Dimokrasia é povu. Si ka ten povu, ka ten dimokrasia. N sa ben mostra nhos, indipendênsia é povu, pa povu pensa ku se própi kabésa. Liberdadi tanbê é povu, pa povu spresa kel ki el ta pensa. Nton, N sa ben mostra nhos un manifestason di povu di Kabu Verdi, di kel-li nunka izisti na stória di Kabu Verdi. Pela primeira vez, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta txoma algen pa ba ta entra live, purki é muitu inpurtanti. N sta li pa kel trabadju li muitu inpurtanti, 17 di maiu, pa nu ten es indipendênsia, es liberdadi, dimokrasia na povu di Kabu Verdi, ma na menti di povu di Kabu Verdi, é 17 di maiu pa tudu algen ba da kel votu na Francisco Carvalho pa nu ten maioria kualifikada. N ta ben mostra nhos go, N sabe ki algen di mpd ka, algen di mpd ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é indipendênsia. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é liberdadi. Nton, N sa ben mostra nhos, N sa ben poi lánpida na kabésa di algen. N ta fala-u ku tudu afirmason. Asi pamodi txeu intelektual ta fla si, Mo, kenha é kel mos la ki sa ta pâpia? É ka kenha kel mos li nau. É un ativista ki ten más influénsia na redi sosial. Dja N mestra y ami N ta analiza Francisco na live. Txeu algen ta fla, bo ta da pa konvensidu. Ami, ali, ami N ka meste pa bu fla-m ami é konvensidu, nau. Mi N ka meste pa bu klasifika-m, nau. Ami N kre pa bu pensa ku bu kabésa pa bo, ka bu pensa pa mi, nau. Ami N ta pensa pa mi, N ta da-u liberdadi pa bu pensa pa bo. Ma pensa di bo, ka bu pensa di mi. Pur isu ki N sta fla-u, kabuverdianus y kabuverdiana, indipendénsia liberdadi, dimokrasia é ku Francisco Carvalho. N sabe ki i txeu algen ta fika dimiradu, e es ta fika dimiradu, e nhos ten razon, é un koiza novu, é un nobreza, Francisco Carvalho é un é un nobre. Francisco Carvalho é ka Francisco Carvalho é ka presidenti, Francisco Carvalho é ka primeiro-ministro, Francisco Carvalho é presidenti di povu di Kabu Verdi. É ka prizidenti di stadu di Kabu Verdi, nau. É di povu, kel povinhu. Pamodi prizidentis di Kabu Verdi, primeru ministru di Kabu Verdi é pa un grupu. Povu, kel koitadu, ka konxe ka prizidenti nen ka, prizidenti nen ka ta djobe-l, nen ka sabe del. Nton, Francisco Carvalho é kel algen ki ben buska imigranti pa regresa pa Kabu Verdi. Kel-li ki é indipendénsia. Txeu nhos konpartilha es vídiu li, mutu inpurtanti, N ben mostra nhos. Gentis, tudu algen pa konpartilha es vídiu li. Kel-li ki N ta pidi kada un di nhos, nhos konpartilha es vídiu li, favor. N tene uns vídiu pa ben aprizenta, N kre pa el txiga na 100 pa N pode kumesa faze live. Gentis, si abo bu sta ku Francisco, é pamodi bu odja indipendénsia na Francisco. Si abo bu sta ku Francisco pamodi bu odja liberdadi na Francisco. Si abo bu bu sta ku Francisco é pamodi bu odja dimokrasia na Francisco. Porque nunka nu odja un político ka presidenti di partido. Francisco, N ta torna ripiti kel-li pa tudu algen di PAICV pa ntende. Francisco é ka di PAICV, Francisco é di kel povu más koitadu, kel-la ki prisiza di Francisco. PAICV automatikamenti ta benefisia di Francisco. Francisco é kel líder di povu di Kabu Verdi. Agora N ta ben konvense nhos, N ta ben konvense nhos pa nhos odja. Gentis, N sta ben konvense nhos, ok? N tene uns vídiu li. Ke pa N ben pasa. Kuzê ki nhos ta odja na kel vídiu li? Kuzê ki nhos ta odja na kel vídiu? Kel-la na Fransa, na Paris, frenti di Embaixada di Kabu Verdi. Kel-la é kuzê ki siginifika? Dja nhos fla-m kel-la kuzê ki siginifika? Kel-la é na rua, dispôs di reunion. Dja nhos fla-m pa mi kel-li N ka ta ntende. Jenti, é kriolu ki sta la, é ka senegalês, é ka giniensi, é ka marokinu, é ka ninhun rasa. Pamodi Francisco Carvalho, nhos odja. Oi otu ta anda pa ba pa kaza nhos oi dentru di Paris. Gentis, kel-li é kontajiozu. Má N ta mostra nhos. Nhos ba ta odja. Kel-li é un. Gentis, xa-m para kel imajen li pa nhos pode intende. Óra ki bu odja kabuverdianu ta djunta si, kuzê ki bu ta odja? N sta faze nhos es pergunta li. Xa-m fitxa son, xa-m fitxa son, N pô-l, nhos sta ta odja manenti. Óra ki nhos odja kabuverdianu ta djunta si, kuzê ki nhos ta odja? Nhos responde, nhos odja, é ka kriansa ki sta la, é ómens grandi na imigrason lonji di téra. É algen ki ta sufri pa Kabu Verdi. Nhos odja la, é ka kriansas ki sta la, é ka é ka artista, é ka múziku ki sta la. Ka ten nun múziku di Kabu Verdi ki ta ba stranjeru ki ta ten algen mo Francisco ta ten. Pamodi ki algen ta sta ku Francisco? La é so algen responsável ki sta la, tudu ta trabadja. Kel-la é un. N ta mostra nhos mas un bes. Gentis, kel-li ki ta txomadu dimokrasia. Frenti di Enbaixada di Kabu Verdi na Purtugal. Ah, ah, gentis, para, N poi un mos li sini primeru. N poi un mos li sini. Gentis, nhos odja pamodi dimokrasia, indipendensia dja txiga Kabu Verdi. Kel gaju la é un di kes ki é kontra indipendensia, liberdadi i dimokrasia di Kabu Verdi. Nhos odja kuzê ki el el sa ta skrebe. I Val, Valdomiro Mendonça, Francisco ta nkluiu, é un Kabu Verdi para todos. Abo, bu ben ataka-m, é ka ten nun influensia. Abo bu atxa pamodi bu ben ataka-m, bu txoma-m di nomi, bu insulta-m, bu atxa pa mi N bira kóntra bo? Abo bu atxa pamodi si N briga go kóntra bo pa mi N diskuti? Nau! Bu ten spasu li, má rispeta. Bu ten fidju, bu ten mudjer, abo é responsável. Ah, bu tene juís, bu tene kabésa na lugar. Nton, Sabe sta. É kel-li ki NPD, kel-li ki é mal di No, Otelino Moreira, N ka sa blokia. Ne, N ka sa blokia-l. N ka sa blokia-l. N ta dexa-l la pa nhos odja modi ki nos kanpanha é. Gentis, é ka sa tra-m fokus. É ka sa tra-m foku. Ok? É ka sa ta tra-m fokus, no. U ki N sa fla nhos li si ni, nu ten ki abrasa kes nos irmon ki sta fora kaminhu. Cabral kantu bai luta la Guiné-Bissau tinha kabuverdianu ki luta pa purtuguês pa mata kabuverdianu i guineenses. Ma Cabral, kuzê ki Cabral ta faze? Cabral sa ta luta pa povu di Kabu Verdi. Francisco ben traze liberdadi, Francisco ben traze indipendênsia, Francisco ben traze dimokrasia, Francisco ben traze speransa, Francisco ben traze soluson, Francisco ben traze realiza sonhu di kabuverdianu. Kel-li é prova di dimokrasia. di povu di Kabu Verdi. Pela primeira vez na stória di Kabu Verdi. Agora nu ben odja mas otu. Gentis, Xantral i di, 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 di Pin, nu ta kontinua na live. Nu ten várius vídiu li pa mostra nhos. Kel é mas un otu. Xigada di Francisco. Nhos odja. Gentis. Gentis, nhos odja. Kel-li ki é dimokrasia. Nhos para li pamodi sa kre blokia vídiu. Nhos para li, gentis. Kel-li ki é dimokrasia, nhos odja la. É, oh, é, é na otu lugar. Ok, N parse enbaixadu. Nhos diskulpa-m. É ka na enbaixada, é Ankoriji. Parse mo na enbaixada kel otu go. Gentis, kuzê ki é kel-li? Kel-li ki é dimokrasia. Kel-li ki é dimokrasia. Kel-li ki é indipendénsia. Nhos tene noson? Nhos odja. Agora, N tene más, gentis. N tene más. Maior sunhador di Kabu Verdi foi Amilcar Cabral. E sunha sonhu maior, sonhu di indipendensia. Nu staba nun kontestu di kolonizason, Amilcar Cabral tevi kel ouzadia dentu di kel kuadru mental, tudu algen ku kabesa fitxadu. El bai más lonji. El fla, Nau, ta da pa nu ser indipendenti. Pur isu el ta txomadu di un konstrutor di utopia. El é un konstrutor di utopia pamodi el konsigi imajina, el konsigi idealiza pa bai pa la undi ki ningen ka pensaba. É kel-la ki nu sta nel gósi. Óra ki nu ta fala di Kabu Verdi para todos, é si ki N krê pa tudu algen odja-l. N krê pa tudu algen odja Kabu Verdi para todos, nau komu un slogan sô pa ganha un ileison. É ka kel-la. Gentis, u ki N krê fla nhos, Francisco fla ki Cabral pensa, sunha, kel ki ninhun kabuverdianu ka ta ozaba sunhaba, ki éra indipendénsia di Kabu Verdi. Nhos imajina un jóven di 19, 17, 18, 19, 20 anu ta tirmina skóla, ta djunta otus jóvens ta fla, na kel ténpu ka tinha internet, avion ta xintaba É só na sala internacional, nu ka tinha aeroporto internacional na praia. Nu ka tinha TikTok, nu ka tinha Instagram, nu ka tinha WhatsApp, nu ka tinha Facebook, nu ka tinha YouTube, nu ka tinha nada. Era na rádio, nem televisão ka tinha. Cabral na kel tempo sunha, el fla Cabo Verde ta ser independente. Independência nu ta konsigi sim. Tudo cabo-verdiano atxa ki Cabral é um dodo. Atxa ki Cabral, gente, Ten barku 500 skudu ku Cabral na tenpu di Cabral pa fla ki Kabu Verdi ta toma indipendensia é maluku, é mo ba lua. Ago un joven rapasinhu sen partidu, gentis nhos nhos imajina Cabral, Cabral é pai di nason kabuverdianu. Cabral é pai di nason di Guiné. Úniku ómi na mundu ki é pai di dos nason indipendentimenti. Na Union Suviétika tinha várius país, tinha Txekoslovákia, tinha Txekoslovákia, tinha e, e kel ki sta fla, e Ukrânia, tinha un monti país dentru di Txekoslovákia, di Txekoslovákia, di Union Suviétika. ki es ben dividi. Cabral luta lider di dos país indipendenti a el komu kabesa di dos país. Kel-li nunka izisti na stória di mundu. Nelson Mandela ka konsigi-l i Che Guevara ka tivi el. Nunhun revolusionáriu na mundu ka ten el. Martin Luther King, nunhun ka izisti omi na mundu. Na mundu, un so ki izisti. Pa studu ki N studa. Kenha ki ta fla-m é u kontráriu, pa fla-m. Bósnia Herzegovina, e Sérvia, tudu éra di Union Suviétika. N sabe, Iugoslávia. N sa fla nhos, nhos responde-m. Kenha ki sabe si algun intelektual ki dja lé más di ki mi, ki studa más di ki mi, ki ten más konhisimentu di ki mi, pa fla-m, nhos obi li, gentis. ki ten más konhisimentu di ki mi pa fla-m pa fla-m si si dja ten algun si dja ten algun algun revolusionáriu na mundu kabésa di dos país. Nhos responde-m un na kontinenti kel otu na ilha nhos responde-m si izisti na mundu. Nton Francisco é inspiradu na Cabral. Cabral luta pa independência di Nhos obi muito importante. Cabral Cabral luta pa independência di Guiné e Cabo Verde kontra os portugueses. Ma Cabral dja falaba, nhos obi ben pa nhos intende ben kuzê ki N sta fala ku nhos li. Cabral dja falaba ki dentru des luta li maior prublema é rikonstrui pátria di Kabu Verdi. Na rikonstruson di pátria di Kabu Verdi, Cabral fla, temos que aniquilar, matar o pensamento tuga. Nu tem, temos que pensar com a nossa própria cabeça. Kel é Cabral ki fla. Agora, Cabral fla tanben, nen tudu ki sta djuntu ku nos na luta di indipendênsia sa ta ben. luta pa povu ora ki dispôs di ki es toma indipendênsia pa es ben uzufrui di puder pa es vive mo purtugês sa ta viveba ta abuza di povu di Kabu Verdi. É kela ki nu tene atualmenti es guvernu di Ulisses Correia Silva. Cabral e odjaba Ulisses Correia Silva ao longu dos anos ki é futuru. Nhos imajina, antis di 75, nhos imajina na 52, 50 na, na dékada di 50, Cabral dja odjaba Ulisses Correia Silva, dja odjaba guvernu di MPD, dja odjaba tudu kes pulítikus ki, ki skravatiza povu di Kabu Verdi, ki é própiu fidjus di Kabu Verdi na puder. Cabral dja odjaba el na 1950 y tal, Cabral dja skreveba kel-li. Y kuzê ki ta ben kontise? U ki Cabral papiaba na profesia, Cabral é un pensador, é un spiritualista, é un imajináriu, é un ómi ki ta odja Realidade do futuro. Cabral, é por isso ki Cabral é um só. Agora, o ki Cabral fla é kel ki Francisco sa ta ben faze, ki é segunda luta di libertason, di independência di povo di Cabo Verde, di kes político ki poi povo na escravidão. Kel-li é puramente verdade. Pamodi ki Ulisses leba-m tribunal? Pamodi ki Dona Lígia leba-m tribunal? N roba-s? Ah, N viola ses fidju? Ah, N da ses família tiru? Nhos fla-m, N mata algen? Nhos responde-m, pa Cabral, Cabral dja papiaba tudu kel. Imajina, Lourenço, ministru, menbru di guvernu, Lourenço la Fogu, Pegadu riba di minor ka ta kadia Ba tribu fitxadu un dia kel otu dia largadu Se na Cabral e sta na kadia ke ta tinha prizon perpetua Pamodi e ka normal un membru di guvernu ta deta ku minor É triste E adjuntu di ministru di primeiro ministru Ulisses Correia Silva komu primeiro ministru ten fidju ku un joven ki pode ser se filha. Dentru di mandatu, Cabral papiaba tudu kel-li. Cabral fla ki, di faktu, ta ben ten pulítiku ki ta ben faze u mesmu ou pior ki kel ki purtuges ta fazeba na kel épuka. É pur isu ki Francisco Carvalho é kel ómi ki ben traze libertason, indipendénsia i dimokrasia na povu di Kabu Verdi. Nos luta é ka kontra purtugueses. Nos luta é kontra bandidus e korruptus, pulítikus, ladron, abuzadors. Kes la ke luta di indipendénsia. Francisco dja txiga es dimenson li. Purke? Nhos odja li. Nhos obi kuzê ki Francisco papia li. Nhos obi. Nhos obi. Nhos obi. Estou a sonhar e a construir um projeto para o futuro de Cabo Verde. A ideia de reduzir a pobreza não me satisfaz. A ideia tem de ser eliminar, porque enquanto houver um pobre, a nação ainda não é digna para com todos os seus filhos. O maior projeto social é a criação de emprego. Os empresários é que criam emprego. O conceito de Estado que nós temos, um Estado que cria condições para que a empresa se transforme em realidade, para que o empresário consiga alcançar os seus objetivos, sim, mas ao mesmo tempo criar emprego, para que possamos os cabo-verdianos a viverem todos eles com dignidade. Vamos valorizar imensamente a nossa diáspora. Nós identificamos, de facto, um nó no processo de, da relação entre a diáspora e Cabo Verde. Por isso é que nós vamos criar, sim, linha de crédito específico para os cabo-verdianos que queiram e investir em Cabo Verde para poderem fazer. O fundamental é que nós consigamos construir uma mentalidade que seja verdadeiramente diferente, que olhe para o empresário e que faz de tudo para acompanhar. Chega de ser potencial de tanta coisa e sem impacto real na vida das pessoas. Gentis, kel-li é diskursu di un líder. Kel-li é diskursu ti korpu ta arrepian. Kel-li é água, kel-li é oksijéniu. Ami N ta kridita, N ka kre ben txora, ami N ta kridita ki nhos tudu sa ta xinti-l. Pamodi es koiza li é radianti, é radiotivu. E ta alkansa tudu kabuverdianu na spiritu. É kel-li ki N ta fla nhos, indipendénsia. Cabral luta pa indipendénsia di nason. Anos nu sa ta luta pa indipendénsia di povu. Francisco traze indipendénsia na imigranti. N ta torna mostra nhos otu vídiu. Para, N ta mostra nhos otu vídiu. É ka só kel-li, no. N ta mostra nhos otu vídiu. Nhos obi kel-li. Mas un padás. Foi Amílcar Cabral. E sunha sonhu maior, sonhu di indipendénsia. Nu staba nun kontestu. Pamodi ki Francisco i José Maria Neves fala ken ki mata Cabral? Francisco ta falau no pensar amiga Cabral. Cabral ka morre. Bu sa ta obi diferensa? José Maria Neves, presidente di PAICV, fla ki son traidores ki mata Cabral, kes i algen ku un monti koisa ke papia. Ka sin? Francisco ta falau na projeson di puder di Amílcar Cabral. Un líder é kel ki ta papia, ki ta projeta se país, ki ta projeta se povu. Nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? So pa José Maria Neves da 15 anu di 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 governason. Aí el komu primeiro-ministro e abri boka e fala. E fla ki ki tene empresa di TACV ka ta avansa e próprio funcionário di TACV Francisco Carvalho jamais ta tra es konbersa baratu di boka. Pur isu ki N sta mostra nhos ki Francisco Carvalho é un líder ki ninhun pulítiku, ninhun, nen Carlos Veiga, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses ka txiga kel dimenson di kapasidadi di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho fala-nu na barku 500 skudu, tudu algen ta dimira. Ti inda es ka ntende, barku 500 skudu, sin. É kel-li ki é indipendénsia. Un líder é kel ki ta pensa kel ku ka ta pensa. Un líder é kel ki ta, ki ta dizafia. Un líder é ka kel ki ta manipula. Por isso ki Francisco traze liberdade. El traze liberdade na pensar cabo-verdiano. Francisco dizafia pensar cabo-verdiano, sima Cabral dizafia kel cabo-verdiano ki staba trankadu. Ka ten nun cabo-verdiano ki ta kriditaba ki Cabral ô pensaba na indipendênsia. Ka ten nen un cabo-verdiano na era di Cabral ki pensa na indipendênsia. Mo ka ta pasa-l nen pa kabésa. Kantu Cabral papia na indipendênsia, algen odja Cabral moda kes algen di mpd ka ta kridita na barra 500 skudu. O mesma koisa. Francisco fala na hospital di grasa. Abo kre ka indipendênsia? Óras ki un ospital é di grasa, é indipendenti. Tudu algen ten asesu a el. É liberdadi di povu. Liberdadi na saúdi. Kantu Francisco fala na indipendênsia di, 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 di skolaridadi, di formason akadémiku, universidadi, kuzê ki Francisco papia? Liberdadi, indipendênsia, dimokrasia, pa tudu kabuverdianu ten asesu a idukason i formason superior. Kel-li é ka indipendênsia di povu? Nhos responde-m, un fidju di un koitadu ki nunka ka ta imajinaba duranti 35 anu di dimokrasia, nunka un fidju di koitadu ka ta pensa ser un dotor, un médiku, un infermeru, el ka ten dinheru di paga skóla. Kel-li é, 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 nhos sa ta odja obstákulu. Cabral éra na kel otu éra, kel, kel éra li go é éra, é ki éra? É éra di própi kabuverdianu ki kria obstákulu a povu kabuverdianu. Houve un dizikilibriu. Cabral fla sin, Dispôs di luta, nu ta ben ten un klasi ki é kel klasi di elite. Klasi di elite, kel klasi ki ta ben vive a kusta di Stadu di Kabu Verdi. Antis di Cabral toma indipendênsia, Cabral skrebe kel-li. Di kuzê ki Ulisses ta vive? Di kuzê ki Olavo ta vive? Di kuzê ki António Monteiro ta vive? Nhos odja tudu kes pulítiku, oi, di kuzê ki Zé Maria Neves ta vive? Nhos responde-m. Má djentis, óra ki N ta fla nhos di Pedro Pires, Pedro Pires, bu ta odja diferénsa di Pedro Pires ku Zé Maria Neves? Bu ten diferensa di Pedro Pires ku Carlos Veiga, bu ten diferensa di Pedro Pires ku ku Ulisses Credo, Ulisses ka ta da pa konpara. Bu ta odja pa Pedro Pires ben ku un kultura di kanpu. Nhos sabe mo ki Pedro Pires ta vive? Nhos sabe kual é vida di Pedro Pires? Ami N kria ta djuga bola frenti se kaza na liseu, pa mi el ABC ku ses fidju. Gentis, Pedro Pires Ka ten kuartu andar, ka ten kintu andar, ka ten kes uma karon, ka ten fábrika, ka ten indústria. Pedro Pires é ka empresário. El ten un instituison ki é di Pedro Pires, ki é un instituison mais a ver ku, ku di literatura, di coisas di história, di educason. Ma Pedro Pires ka ten fábrika. Por exemplo, si nu odja Olavo Correia, el ten ason na Tecnesil. El fla pamodi di se mudjer. Jorge Santos, el é maior dominador de farmacêutico na Cabo Verde. Jacinto Santos é donos de hotéis na Cabo Verde. N ka sabe ainda mais, pa N bai mais, N ta, N ta kamba gosi li. Scapa era dono de Alcionair, que é empresa de aviação, que ele era presidente de TACV, kaba e kria se empresa que ta voa pa, que ta concorre ku TACV. Scapa de PAICV. Nhos sa ta odja? José Maria Neves tra 310 kontu paga se mudjer, nunka Pedro Pires ta pasa-l pa kabesa pa faze kel-la. E José Maria Neves ba poi dinheru pa tras. Obrigadu pa poi dinheru pa tras. Kel-li dentu di PICB, ami sa ta mostra nhos kel-la li. Francisco Carvalho é kel ómi ki inspira na Cabral. Nhos sa ntende kuzê ki N sa fla nhos? I Francisco Carvalho ka pasa nen pa primeiro-ministru, nen pa ministru, nen pa diputadu, nen pa vereador, nen pa nada antis di dentu di partidu. Francisco ben di bazi, ki é kel Cabral, kel mininu, fidju di un profesor. Cabral, xa-m fla nhos un kuza, mai di Cabral é subrinha di nha bizavó. Pamodi pai di mai di mai di pai di mai di Cabral é primus irmon di nha bisavô ki é António Évaro e ta pasa féria la mai la na Sobrado di nhas gentis. Nton ten stória, ten algus konektadu. Pur isu ki N sa fla nhos un koisa muitu inpurtanti li pa nhos abri menti. Francisco Carvalho ta mora la Vila Nova. Ki pulítiku, ki prizidenti di kanbra Ki primeiro ministro, ki ministro, ki vereador, vereador não, ki diputado ki ta mora na Vila Nova na tra txapéu? Nhos fla, nhos konxe algun diputado ki ta mora na tra txapéu? N sa faze nhos un pergunta ka? Nhos konxe algun diputado ki ta mora la Kobon? Nhos konxe algun diputado ki ta mora na Vila Nova? Si nhos odja kontestu di Francisco Carvalho, Francisco Carvalho é homem do povo. Nton é por isso ki Francisco é diferenti. E Francisco dja txiga a un dimensão ki kuartel di Francisco, no te, Cabo, Cabo Verde tem dos povo. É um povo, mas dividido em termos de condições de vida. Nhos ta ntende? Cabo Verde é um povo, mas cada, é, tem dos po, tem dos cabo-verdiano, tem um que tem poder de compra, tem um que ta vive na pobreza. Imigrante é um cabo-verdiano que vive fora de Cabo Verde, mas Cabo Verde ka sai del, nhos entende? É um cabo-verdiano que ta contribui na desenvolvimento de país desenvolvido para ganha dinheiro para poder sustentar Cabo Verde. Imigrante é um diamante, imigrante é um petróleo. Diamanti, imigranti é un oru. Imigranti é un urânio di Kabu Verdi. Tudu imigranti sta ku Francisco. Pamodi ki tudu imigranti sta ku Francisco? Nhos responden kel-li. Ah? Agora nu ta kontinua, nu ta kontinua ku nos vídeo pa nhos pode ntende, pa mi ta mostra nhos odja. Dja nhos para mi. Nhos odja. Kel-li acho é na Luxemburgo. Ou é na Holanda. Dja N baradja. Dja N barbadu. Nhos odja, gentis. Nhos odja, kel-li ki é indipendénsia. Algun dia nhos odja un pulítiku di kabuverdianu kel é la Holanda kes fla-m gosi li kel é la Holanda oji algun dia la Lixenburgu algen ta fla Lixenburgu dja nu kaba la djo no ó exa kel li é la Holanda axu eu pamodi Lixenburgu é di onti kantu ta poi di Lixenburgu Gentis, N kre papia ku nhos un kuza mutu sériu. É na Béljika. Zezinha Santos, bo ki é na Béljika. Nton, fla, ok, pontu. É, algen di Béljika ba Holanda é, é 45 ou poku minutu di, di konboiu, 30 minutu ou kuzê, ou ménus. Nhos obi kuzê ki N sta fala ku nhos, mutu inpurtanti li. É kel-li ki é indipendénsia. Nhos obi kuzê ki é indipendénsia li. Nhos obi kuzê ki é indipendénsia. É kel-li. Gente, kel-li, di kel-li nunka nu odja. Kel-li é la Holanda, é oji, la Holanda. Nhos oia kel-li kontise. Gentis di kel-li nunka nu odja na nos vida. José, Alex, é na Bélgika. Gente, gente, gente. Anu nunka sabe se é na lua. Roberto foi na lua. Nunka se é na lua, na Bélgika. Ami nka sei onde que vocês estão. Mi tudo kau se alguém cheio. Kau tudo é bonito. Tudo é imigrante, tudo é crioulo. Ami nka sabe. Kuzê ki N kre fla nhos un koza mutu a sério. É ki ten otu gente, ten otu, é ka so keli não, tene monti, ami, ami, ami N sa poi djan, djan barbari ki N ka se país é na undi ki undi. Gentis, nhos odja un li sini, nhos odja keli sini, keli, nhos odja keli é na Fransa, keli goi na Fransa, keli goi N konxe, N konxe ki rua la, keli é la Fransa. Sim, ke, oh, gente, kel-li sta na frenti konsuladu di Kabu Verdi, sim, txeu se ka bandera di Kabu Verdi sta la sima. Sta kel-li la, kel-li é na frenti di embaixada di Kabu Verdi, pamodi N ba ku kel embaixada la, kel-li é na Fransa. Ka nhos ben konfundi-m kabesa, pamodi kel-la N konxe. Nhos ba ta odja, gente, nhos ba ta odja, nhos ba ta odja mundu. Nhos ba ta odja mundu, gente. Gente, nhos ba ta odja mundu. Ali sta korta vídiu. Ali sta korta vídeo, gente. Ali sta korta. Ta korta vídeo. Ka nhos pensa Gente, ami kel-li N ka sei na undi. Nu ata odja. Nu ata odja, gente. Nu ata odja. Ok? Nu ata odja. Xa, N ka subi son? N subi son, para li. Para li, gente. Nu ata odja. Kel é na undi? Nhos fla-m kel é na undi? Kel é na undi? Ami N ka sei na undi. Ah, ah, Ambrosina, kel é. Ka nhos ka sen kabesa, nha tem ka sei. Nhos odja la. Mudjer di Francisco Carvalho, djuntu kel. Nhos é mudjer Francisco Carvalho ku flor na mon. Gente, gente. Dja nhos odja la. Ela ta fazedu foto ku mudjer di, di Francisco Carvalho. Gente, N ten ki, óra ki N ta papia di Francisco, N ten ki papia un poku di se mudjer tanbe. Ka nhos meste leva mal. Gente, Nu ten ki kumesa toma atenson na mudjer di Francisco Carvalho. Un líder é ka só el nau. Un líder é kenha ki ta sta na se ladu. Sima Obama é ku Michelle Obama, Clinton é ku i i i i Bill Clinton é ku Clinton, kel se mudjer, N skese modi ki txoma, i i Michelle Clinton modi ki txoma. Nton i i N skese modi ki se Hillary Clinton, Hillary Clinton ku Bill Clinton. Obama ku Michelle Obama, Francisco ku Odete Carvalho. Nton, dja nhos obi un koza inpurtantísimu. Nhos obi un koza mutu inpurtanti ki N sta fla nhos. Francisco Carvalho traze liberdadi na família, na ómens i mudjeris. Purki Francisco Carvalho é úniku líder ki ta anda ku se mudjer. Nhos odja en plenu kanpanha Zé Maria Neves anda ku se mudjer? Não, N sa ta fala ku nhos kuza sériu. Nhos odja en plenu kanpanha Carlos Veiga andaba ku se mudjer na kel mandatu? En plenu kanpanha nhos oia Ulisses Correia Silva anda ku se mudjer tudu kau, subi palku tudu kau, ba tudu braku ku se mudjer. Kes 3 primeru ministru li, José Maria Neves ka tinha mudjer, Carlos Veiga se mudjer ningen ka konxeba e Ulisses Correia Silva dja da prova ti ki e baza fidju fora. Nton, Francisco Carvalho traze liberdadi na familia. Francisco Carvalho traze dimokratizason na mentis di homens y mulheres kabuverdianu, igualdadi di jeneru, valorizason di mudjer. N ka sta fla-u so di mudjer en jeneru, mas di mudjer komu un konpanhera. Francisco Carvalho é un izenplu. Gentis, un omen ki ta karega, algun dia nhos é trafikanti ta pega se mudjer pa anda tudu kau kel? Nau. Nhos é ladron ta anda ku se mudjer? Nau. Nhos é koruptu ta anda ku se mudjer? Nau. Nhos odja kes taradu ta anda ku ses mudjer? Nau. Nhos odja kes violador di, di, di mininus ô di jovens, kes ki ta baza kornu ta anda ku ses mudjer? Nau. Nhos ba perfil, nhos ba odja. Nhos ba na pájina di di, di kes algen ki mensiona nhos, nhos ba odja si nhos ten ses mudjer li. Nhos ka ten ses mudjer. Nhos bai na pájina di Francisco Carvalho, nhos odja. Nton, Francisco Carvalho traze kel indipendênsia. Cabral, Cabral luta pa indipendênsia di Cabo Verde kontra, kontra kolonu, kolonu português i di Guiné i Cabo Verde. Francisco sa ta luta pa indipendênsia di omen ku mudjer ku família dentu di kaza. É un outru manera di pensa. Ku Francisco Carvalho, omen ta rispeta mudjer, sin, pamodi bu ta odja-l komu un imajen. Ku Francisco Cavallo, omi ta dexa di dadji na mudjer. Diputadu na parlamentu ta dadji na mudjer na rua, na meiu di rua. Skandalu, N ka sa fla se nomi. Tanbe ministru, ministru pega dadji na mudjer, rasta na meiu di rua. Nton, nu tene un pulitiku, nu tene ministru tanbe ki ba parlamentu ki fla Orlando Dias, kual e un mural ku sinhor ten? O sinhor troka di mulheres komu trokar di kuekas. Nton, Francisco Carvalho ben traze un novu manera di faze pulítika. Pulítika na família. Pur isu ki Francisco ben traze indipendênsia. Nhos fla si kel-li ka indipendênsia. N ta mostra nhos más pa frenti. Nhos fla si kel-li ka indipendênsia. Abo kaba ku baraka, tudu algen ten un kaza pa mora, é ka nhos pape N pode lé kumentáriu li, gentis. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m li, gentis. Nhos responde-m, Kel-li é ka indipendénsia? Kel-li é ka indipendénsia? Undi? Hã? Na téra di algen. Agora, ten otu, é ka sô kel-li nau. Nu bai, xa N djobe otu. Gentis, kel-li N mostraba nhos, ma nhos odja la. Nhos odja kel rua frenti di Enbaixada di Kabu Verdi na Paris. Gentis, na Paris, na Paris, dja N bai la, dja N entra la di dentu, na Paris. Nunka kel rua la ten kabuverdianu frenti di nbaixada moda kel ki Francisco faze. Na 50 anu di indipendênsia di Kabu Verdi, nunka povu djunta frenti di nbaixada pa resebe un ómi ki nen é ka primeru-ministru inda, pamodi é nos primeru-ministru, má inda inda 17 ka txiga. Tanben, nunka un prizidenti da repúblika resebedu na Paris sima Francisco. Nhos obi, frenti di enbaixada. Gentis, nhos fla-m kel-li é kuzê? Txê, nhos fla-m kel-li é kuzê? Kel-li ka indipendénsia di Kabu Verdi? Abo kuzê ki nhos ta ntende pa indipendénsia? Indipendénsia é pa da tiru, pa da bonba, ka? É kel-li ki nhos ta pensa, ka? Independência di povo di Cabo Verde pa Francisco Carvalho sta na mente, sta na coração, sta na amor. Kel-li ki diferença. Gentis, tem mas. A mim tem que hoje, hoje não tô el moco. Para ali, não tá bai do outro. Nhos odja. Evo partido di futuro, partido di povo. Kel é na Merca. Tu crê Cabo Verde para todos, com Francisco Carvalho na leme. Partido di Cabral, viva Partido di Povo, viva Francisco Carvalho, viva Cabo Verde para todos, viva nos Partido di Luta. Kel é na Boston. Nu kre transporte, nu kre saúde, nu kre trabadju, nu kre seguransa, nu kre igualdade, nu kre Cabo Verde para todos, nu kre resgata Cabo Verde ku Francisco Carvalho na lema. Viva Francisco Carvalho, viva! Vota Francisco Carvalho. Gente. PAICV. Gente. Para, gente. Gente, kel ki nhos sa ta odja li é ka independência. Oh, oh, Adilson Gonçalves, se ka na embaixada, kel é ka problema. É na Paris, pronto. Se ka na embaixada, mi ka se dúvida. Parse uma embaixada kel foto. Kuzê ki sa ta kontese? Es koisa li é kontagiante. Gentis, ami N txora. Nhos sabe kel-li? Oji gosi N konta nhos un segredu. Bu sabe pamodi ki N txora? Agu bazan-du odju. Nhos sabe pamodi, gentis? Pamodi N odja tudu kel luta ki nos tudu ben ta faze desdi 2024, na julhu di 2024 ki Voz di Povu kumesa ku nos prugrama Skluzividadi Francisco Carvalho. Ami N ka txora pamodi mi nau, N txora Nos, ma ningen ka odja-m Ningen ka odja-m N txora pamodi nos tudu N fla mo nu, mo nu trabadja sériu Gentis, gentis N kre fla nhos un koza li Nu trabadja, nu trabadja Anos nen ka di partidu Mo kel-li di ki é kel-li ki é indipendénsia Kel-li ki é indipendénsia Gentis, kada un di nhos Nhos trabadja. Gentis, kel-li é un koiza di un otu nível. Kada un di nhos ki ta sta nes movimentu Francisco Carvalho, nhos repara, é ka PAICV ki projeta Francisco, nau. Francisco projeta PAICV, povu projeta Francisco. É kel-li ki é indipendénsia. Indipendénsia é kel-li. Partidu fika ta dipende di se líder, se líder fika ta dipende di povu. Povu asima di tudu. Abo trabadju ki nu sa ta faze é luta di indipendénsia di povu. Nu ka meste pega arma na mon, nu ka meste da soku, nu ka meste da ataki, nu ka meste kel-li nau. Nos vontadi di transforma Kabu Verdi, nos vontadi di realiza sonhu, nos vontadi di salva kes koitadu. Pamodi, nhos repara li nhos ta odja, Francisco Carvalho fla ke ta kaba ku baraka. Algen di MPD ka kre pa baraka kaba. Nha jenti, abo tudu imigranti, ka ten un imigranti ki ka ta fika filis pa kaba ku baraka. Úniku algen ki ka kre pa kaba ku baraka é algen di mpd. Pamodi? Nha jenti, pamodi? Pamodi ki ki es ta fla ki Francisco ka pode kaba ku baraka na São Vicente? Ten 2000 baraka na São Vicente. Francisco ka pode kria 2000 kaza, kaza não, mo ki es ta fla-l e habitason na São Vicente. 2000 habitason Francisco, um bairro de habitason pa Francisco pôs lá ku água. Francisco fala, bom, ó, que fazer habitação, bu tem que ter água, bu tem que ter luz, bu tem que ter esgoto, bu tem que ter rua, bu tem que ter loja, bu tem que ter escola, bu tem que ter condição. Um alguém que ta mora num zona é que sa ta ba anda quilómetro pa ba escola. Ta criado tudo condições, que as crianças de escola prima, primária, principalmente. Sukundária, ki é primeira klasi, kes primeira, jardin ten ki ten na lugar ki Francisco sa ta ba kaba ku baraka, ki é kes família. Dispôs, kes algen di mininu di primeira klasi, sugunda klasi, es ka ten otokaru, pai ka ten karu, é ka riku, nton ten ki kriadu skóla na kel lugar ki kes família tudu ta sta la pa pode abitu. Pamodi bo ka pode sipara kel kumunidadi, kel kumunidadi é pa ba iduka, pa instrui, pamodi La dja bu ka ten ki ba xafaris. Tudu kaza ten agu na kaza. Tudu kaza ten lus. Tudu kaza ten esgotu. Ningen ka ta pupu na rua. Ningen ka ta pupu na lata. Ningen ka ta mixa na lata pa ba bota. Ha? No, uh, uh, César Gomes, kel-la é otu kiston. Nu sa ta fala em termos di Francisco ku programa di governo di Cabo Verde. Um novo Cabo Verde que é Cabo Verde ku liberdade. E dispôs um coisa, ontem, gentes, xa-m poi nhos um lâmpada na cabeça li. Ontem sábado ku Manuel Alves ta fala, gentes, nu para nu pensa. E e fla ki Sobre kreditu, Francisco fla kreditu di imigranti ka? Ami N ta atxa ki en vez di nos nu sa ta manda dinheru pa West Union, nhos para, dja nu para nu pensa ku kabesa. Francisco, si bu sa ta odja es video li, dja bu ba ku tasa ku es vizon li ki N sa dau. Kel é vizon muitu grandi. Nhos obi li, gentis. Si Ali sta mexi na nha live, ma gente ali, nhos pode mexi na, na nha telefone, kuzê ki nhos kre, nhos da ataki. Pamodi telefone li sa ta kontinua un bes, nhos pode da ataki ku telefone. E sa ta mexi na nha live, ok? Ma nu kontinua. Abo, en vez di imigranti sa ta manda dinheru pa West Union, pa MoneyGram, Nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Pa West Union, pa MoneyGram, ka? I tanben pa Rio. Rio ou Rio, mo kel, kel otu txoma. Tudu kes nomi di manda dinheru. Pamodi ki imigranti ka pode kria, nu ka pode kria un manera di tranzison di dinheru ki é através di un banku di resebe dinheru na Kabu Verdi, ki kel dinheru ta jeri pur kauza. Xa-m fla nhos un koza li. Abo sin ki dinheru kai na banku, kel banku ta ganha. Pur izénplu, un imigranti envês di poi dinheru na banku di na, na BCA ô na Kabu Verdi Inter, Interatlântiku ô na Kaixa Ekonómika, el ta poi dinheru na kel banku. Kual é diferensa ki ten un imigranti poi dinheru tudu na mésmu banku? Qual é diferença que tem? É um banco gerido pa recursos de imigrantes. É um banco gerido pa remessa dos imigrantes. Nton, kel dinheiro ki ta entra na banco, na banco di imigrante, bu ta ganha juro, juro na kel dinheiro. Pamodi kel dinheiro é dinheiro ki ta bai di kabesa. Amos, N sta na, N sta na live, abo é di MPD, abo sta na live, kuzê ku ten ki txoma-m? Abo é di MPD, agora bu ta txoma-m pa kuzê? Pa kuzê ku sta ta txoma-m se bo é di MPD? Nha jenti, fota afronta. Mos ku MPD agora ta txoma-m. Nha jenti, nhos odja li, nhos odja. Mos MPD ta txoma-m. Ami N ten tenpu pa algen di MPD. Mo algen sta afrontadu propi ku algen di MPD. E kre korta-m live, e kre papia. Nhos vê mo ki algen di MPD sa pensa? E sa ta txoma-m pa tenta korta live. Abo ke abo ke pamodi nos nu sta li dja pasa ponta, ano nu sta na voo pa 17 di maiu. Nha jenti, para ku txoma-m mos. Nha jenti, forti afronta. Ba txoma otu algen, ku tudu algen na mundu pa bu txoma, bu ten txoma. Diskulpa-m, Marcelo Tavares, diskulpa-m, ma bo di bo dja sta dimas. Gentis, di se, N ten razon, N ka ten razon. Kuzê ki N sta fala ku nhos di sima? E ta kre ben korta-m nha rasiosíniu. Nhos odja li. Abo, óra ku un imigranti ta manda dinheru di Olanda, di Fransa, di Suísa, di Suésia, di Purtugal, di Itália, di Spanha, ta ba pa kel banku. Di Merka, di, di, di tudu país do mundu. Nton, kuzê ki ta bai? Alex, i ba pa... Wera, ala la, Marcelo Tavares ta koba. Não, mano, ko koba não, mas deixa eu faço. Dja barbari, eu faço dja barbari. Eu faço dja barbari, MPD. Pa ningen di MPD ka txoma-m pa ka papia ku mi, N ka kre papia ku nhos. Só dispôs di 17 di maiu ki N ta papia ku nhos. Pa, N ta pidi un favor, pa ningen di MPD pa ka txoma-m. N ka meste obi nhos nes momentu. N sa fla nhos dizimola, nhos rispeta-m nha opinion. N ka kre blokia ningen di MPD, bon, N tene más di 2000 algen blokiadu. Ka nhos txoma-m más nau. 17 di maiu nhos txoma-m. Kuzê ki N kre fala ku nhos asin? Francisco tene kel power na na kabesa, gentis. Francisco tene kel power na menti di kabuverdianu. Nhos se pamodi? Nhos obi, algen di MPD ka kre aseta hospital di grasa. Algen di MPD ka kre aseta na na. Nhos odja, gente, nhos lê se kumentariu. E txoma-m gosi li. E txoma-m gosi li, oia kuzê ki ta skrebe la sima. Un kuza, mi N ka laba ver com os meus live de Dja odja, dja odja. Na, ah, Marcelo, Marcelo, N ta blokiau, bu ka ta faze. Marcelo, bu kre pa N blokiau? Bu kre pa N trau di live? N ta trau di live pa bu ka fika. N ta blokial, ka meste problema, N ta blokial. É inpurtanti, é inpurtanti nu trabadja pa es liberdadi. Purki si nu ripara, ora ki kel dinheru ta ba pa banku di Kabu Verdi, kel dinheru e ta entra, banku di Kabu Verdi é banku di imigranti, kel dinheru ta jeri juru. Agora ku poi 1000 eskudu, kel 1000 eskudu e ta multiplikadu ves 10, kel é lei internasional, N sa ta fala nhos pa un papia ku algen di banku. Agora ku poi 1000 eskudu na banku, kel 1000 eskudu ta pasa pa 10 kontu. Nhos sa ta obi? Bu ta poi 10 kontu ta pasa 100 kontu. Kel é dinheru ki banku ta ganha kel, pamodi abo sa poi dinheru, bu sa da banku dinheru pa guarda. Ka sin? Agora, kual é juru ki banku ta dau? Banku ta dau 5, 4, 3 pur sentu di kada dinheru ki sa ta dipozita, ka sin? Agora, banku di imigranti, komu é banku di imigranti, é un banku di riseitas internasional ki ta bai, ki ta jeri kapital i diviza ta entra Kabu Verdi, tanben é un banku ki ta leba investidor ki é imigranti investidor, nton é so bu subi un kuzinha di juru, bu poi juru 12 pur sentu, 15 pur sentu di kada juru, ker dizer, di kada 1000 eskudu ki bu manda pa Kabu Verdi, pa kel banku, es ta fla sin, e ten mensalmenti xis. Asima di tudu banku. Kuzê ki ta faze? Abo dje automatikamenti, en vez di bu manda dinheru pa Kaixa Ekonómika, pa Interatlântiku, pa BCA, bu ta manda pa la pamodi bu dinheru sa ta krese ke konta pamodi banku, el, Kaixa Ekonómika, Interatlântiku, es kria un prugrama na banku ki é mintira. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li. Konta du emigranti, konta di emigranti ka ta funsiona. Konta do imigranti bu ten ki ta rinoval konstantimenti, ma komu as vezes bu ta sta na stranjeru kabesa trapadjadu ka ta dau pa bu rinova. Nton abo automatikamenti ki bu ka ki bu ka update ki bu ka atualiza bu konta, kuze ki ta kontise? Es ta kria un konta paralelu a kel konta ki juru es ki ta fika kel. Abo dja ka ta pamodi bu ka tenel atualizadu. Tudu anu bu ten ki atualiza bu konta. Pamodi ki tudu anu bu ten ki atualiza bu konta? Pamodi? Si konta é di bo. Nton kel banku ki ta ben ki ta ben kebra kes tudu di tudu kel é makakologia. Txeu imigranti, xa-m splika nhos pa nhos odja. Txeu imigranti, N ka fuji di tema nau. Txeu imigranti, N sa fla-u di amigu di meu, e ba Kabu Verdi, e briga dentu di banku. E briga dentu di banku pamodi el e bai e, e senpri e ta manda dinheru. Kantu e bai, e ba odja kantu juru ki e ganha ku dinheru na banku. Kantu riseita ki e faze riba di kel ki e manda. Ta papia, prontu, papia, papia pa povu obiu, papia, papia. Omi, nhos dexa di trosa ki nhos sta nel, mos. Dja bo odja, papia, papia, papia pa algen obiu, papia. Papia. Francisco Carvalho Janira sa ta pintxa-l pamodi dja sabe ma se ganha ta perde imunidadi ke tene e ta bai pa kambra Janira ta ba puder é kela ki nhos kre faze no. Dja bo é ki sa papia? Amo, ba toka lata mo. Dexa-nu em paz, mos. Gasta pa bisin sensu. Jesus. Nton, gente, Chantal Cipini li sini. Chantal Cipini li sini pa pode pa pode dexa vídeo bai. Kuzê ki N kre fla nhos li sini? Nton, mos ba Cabo Verde, kantu e bai, e ba odja se dinheru, rendimentu di se dinheru. Pamodi banku di, di konta di imigranti e ten un juru ki banku ta pagau. Ki kuantu más dinheru bu manda, e kel juru ta, ta, ta aumenta, ka sin? Bu ta ta ganha más dinheru. I e bai banku fala, no, bo ka atualiza bu konta desdi ki bu abri kel konta li. E ten más di 10 anu e ka Kabu Verdi. El, el ta manda dinheru tudu mês. E sai di kabésa dentu di banku. Di faktu, e ka ten razon purki lei ki es kria na banku, na konta di dus emigrantis, bu ten ki atualiza, update your account, tudu anu. Nhos sa ta odja un sentidu? Tudu anu bu ten ki kuza. Nton, Francisco Carvalho ten es puder li ki ta fladu liberdadi di banku. Liberdadi finanseru. É li ki Francisco traze dimokrasia i indipendênsia sta na mon di Francisco. Tudu emigranti, indipendênsia di bu dinheru, di bu investimentu é na mon di Francisco. Francisco Carvalho tanbe fla ki avion ta fika 5 kontu pa tudu ilha di Kabu Verdi. Asin, óra ku ta ba Kabu Verdi, bu sabe, un emigranti 5 kontu é 50, 50 dóla, 50 euro. Bu kre ba São Vicente, bu ta paga 50 euro. Até sta karu até. Agora, algen di MPD ta fla-u ki é inposível. Agora, mo ki é inposível bu ten avion 5 kontu si MPD dja poi Praia Fogo 4 kontu i 900 ou 800 skudu. Más baratu ki Francisco fla. Ker dizer, MPD sa ta uza pulítika di Francisco na fin di anu ki avion ka sta vua. Sky, Cabo Verde Sky ka sa pode transporta pasajeru, tene prublema gravi. Nton, es ben ta, es muda di MPD é ton inkonpitenti, Cabo Verde sta na un kolonizason di pulítikus ki Ulisses Correia Silva panha TACV, tra nomi di TACV e poi Cabo Verde Airline, CV Airline, Cabo Verde Airline, ma é TACV. Dispôs, dentu di Cabo Verde, e tra TACV e poi Cabo Verde Sky. Tudu é TACV. Nton, kuzê ki ta faze? Ulisses é o maior louco da história de Cabo Verde. Ulisses pensa ki anos nu sta li ta perde tempu. Ulisses pensa nu sta li ta perde tempu. Nha spera, gente, es manda un mensagem agora se deixam odja li. Ulisses sta li ta pensa pamodi nos nu tene tempu di ses di ses jatura. Ulisses pensa nu sta na ses jatura di Cabo Verde Sky. Ami si kre eu poi Cabo Verde Lua. Ka ta faze ninhun sentidu. Nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos li sini, gentis? Kuzê ki N kre fla kada un di nhos li sini, ki é muitu inpurtanti, nhos para li, gentis. N sa ta puxa. Kuzê ki N sa ta fla nhos li sini, es ka sa dexa mensajen sai, pamodi sa ta tenta blokia mensajen, sa N djobe nomi di algen pa N odja i nhos para li, gentis. Ya, xa N odja si ta. Dja es tenta blokia, blokia vídeo pa otu, pa algen ka manda mensajen. Nhos ba toka kaskadju si nhos kre, gentis di MPD. Nhos ba toka kaskadju si nhos kre. Li, li nhos ka ten chance. Nhos ka ten chance mas. MPD ka ten chance mas, ka ten chance mas. Nton, kuzê ki ta kontise, gentis, ki N kre papia ku nhos li, ki é muitu inpurtanti, é ki é ki kuzê ki nu sa ta odja nu sa ta odja un, un Kabu Verdi ta torna indipendenti indipendênsia gosi li ka sta na partidu nem na pulítiku nhos obi un koisa ki N sta fala ku nhos mutu inpurtanti na épuka uh, é di asionista kontinua li si nhos odja nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos dja nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos Abo, si nu repara, indipendênsia, indipendênsia sta na povu. Indipendênsia ka sta na partidu. Francisco, tudu kel mundu ki sta ta kóre pa Francisco Carvalho é pamodi es odja Francisco un Cabral. Nu odja soluson, nu odja lus. Un imigranti na Fransa, ki ta sta na Marselha, ki ta sta na Mónaku, ki ta sta na Lion, ki ta sta na kes kau más lonji, ta toma avion, ta toma konboiu. Otu ta sta na otu país, pa ba odja Francisco la otu país, é normal? Nhos responde li. Dja nhos responde-m. I na stranjeru tudu algen ten okupason. Tudu algen ten okupason. Ningen na stranjeru ka é ka é ka ta xinta pa djuga karta na rua, pa ba djuga oru, pa ba fika na keli. É ka keli nau. Na stranjeru tudu algen ten responsabilidadi. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho, abo na Lixemburgu, kaza xeiu. Holanda kaza xeiu, Fransa kaza xeiu, Portugal kaza xeiu, Bélgika kaza xeiu e, e Merka kaza xeiu. Tudo. Tudu diáspora kabuverdianu, kaza xeiu. Kuzê ki kel-la ta fla-u? Kuzê ki kel-la ta transmiti-u? Txê, nhos responde-m. Kuzê ki kel-la ta transmiti-u? Nhos responde-m, dja. Nhos responde-m. Kuzê ki kel-la ta transmiti-u? Nhos responde-m, dja. Nhos responde-m. Nhos responde-m, dja. Kuzê ki kel-la ta transmiti-u? Para li, dja. Kuzê ki kel-la ta transmiti-u ku kaza xeiu? Nhos responde-m. Abo, óra ki N ta fla-u Francisco é ka, é, é ka Jorge Neto ki ta ba da show. Ningen ka bai pa ba badja, ningen ka bai pa ba toma moku, ningen ka bai pa ba kóre tras di mudjer, ningen ka bai pa lokura di noitada di kel. Algen bai pa ba odja kel líder di Kabu Verdi. É kel-li ki é indipendénsia. É kel-li ki é indipendénsia. E Francisco é novu, fresku. Nton, kuzê ki Francisco sa ta faze? Pulítika di transpórti, pulítika di investimentu. Francisco fla. Nhos fla-m si kel-li ka indipendénsia. Francisco fla sin, Nau, ami N ka ta da 45 postu di trabadju. N ka ta da 45 mil postu di trabadju, nau. Francisco fla, pamodi el ka ta promete ningen 45 mil postu di trabadju. El ta, el ta promete abertura di merkadu pa ten fábrika i indústria. I Francisco fla, na vídiu ki el fla li, el fla un maior investidor ki ta abri más postu di, di trabadju na se enpreza. Francisco ka kre pa nu manda avion karagadu di kumida ô barku karagadu di kumida pa Kabu Verdi. Nau, Francisco ka kre kel-li nau. Francisco kre pa na Kabu Verdi ten fábrika, ten indústria pa produzi pa da povu trabadju. É li ki sta diferensa di Francisco di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Por enkuantu ki Ulisses Correia Silva dja bai djobe lam ki é un, ki é un kanpani ki sta ben di Brazil pa traze pexi. Nhentis, N sta faze nhos es pergunta li. N sta faze nhos es pergunta li. Kabu Verdi prisiza transportadu, inporta pexi? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Kabu Verdi prisiza inporta pexi? Nhos responde-m, gentis. Kabu Verdi prisiza inporta pexi? Txê, nhos responde-m, nhos responde-m, nhos responde-m. Si Kabu Verdi prisiza inporta pexi? Nhos responde-m. Kabu Verdi, não, nha gente, nhos, N kre pa nhos skreve, pa nhos da nhos opinion. Kabu Verdi prisiza inporta pexi pa Kabu Verdi? Nhos responde-m. Kel é sô un pulítiku sen vizon, sen konhisimentu, inkonpetenti, inkapás. Un pulítiku ki ka ten anbison, un pulítiku sen amor. Anos nu ta mora djuntu ku pexi. Anos nu ta mora djuntu ku pexi. Anos, anos da volta, anos é pexi. Gentis, abo na, abo na, xa-m fla un kuza. Abo na fogu, bu ka sta dentu di pexi. Abo na mai, bu ka sta dentu di pexi. Abo na Santa Luzia, bu ka sta dentu di pexi. Abo na undi bu ta bai, é ka mar pexi, é ka na mar ki pexi ta sta. Nton Francisco, Francisco fla kel, kel é muito importante, nhos obi gente. Francisco fla, nhos obi. Francisco fla que que e meste barco de pesca sima kes ki europeu tem lá junto que es ta pesca dentro nos mar. Pamodi ki um europeu Nhos é mó ki Ulis é preguisozu. Ulis ka ten vizon. É ka só Ulis, pulítikus di 35 anu nunka invisti na mar. Carlos Veiga nunka invisti na mar. José Maria Neves nunka invisti na mar. El faze barajen, el faze aeroportu, ma mar el ka invisti nel. Gentis, Ulis Correia Silva mata tudu. Nhos odja li gó. Dje, nhos responde-m un koza muitu a sériu. Maior setor primáriu di Kabu Verdi é ka agrikultura. N ta garanti nhos. Noruega ta vive di mar. Holanda ta vive di mar. Ten produson tanben di pekuárias i koza. Mas maior investimentu ki ta produzi más dinheru na Holanda é kel transporti, via transporti ki es dizenvolve, ki é frota marítima. Lixenburgu ka ten mar, ma é un di kes maior país na produson di barku. Nho sa ta odja, nho sa ta odja. Ah, no, di, di, di servisu marítimu ki é sem mar. Ami kel-li ki N ka ta intende. Lixemburgu ka ten mar. Mas Lixemburgu ta ganha riseita di ekonomia relasionadu ku mar más di ki país ki ten mar. Nhos sa ta odja. Nton Francisco, Francisco ten ki ben para pa faze un studu muitu más profundu di kel ki el sabe. Pamodi Francisco inda ka xinta. Gentis, nhos obi li. Abo so di mar, kabuverdianu ta vive du ben i du melhor. Nhos odja un kuza, pamodi ki turista ta sai di tudu parti du mundu ta ba Sal, ta ba Bovista? Pamodi Sal ku Bovista é diferenti ki Maio, ka? Pamodi sol ki ten na Sal é ka sol ki ten na Fogu, é ka sol ki ten na Brava, é ka sol ki ten na, é ka sol ku mar. Anu nu tene sol, nu tene mar na tudu ilha di Cabo Verde, nu ten mar, nu ten sol, é o mesmu sol, é o mesmu ventu, é o mesmu país, é o mesmu tudu kuza, o mesmu língua, o mesmu kultura, o mesmu povu, o mesmu sangi, o mesmu tudu. Pamodi ki nu ta odja dizenvolvimentu di turismu so na Sal di Bovista? Ker dizer, nhos imajina si Cabo Verde é un mina di diamanti. Tudu ilha ten diamanti. Xa, gentis, N kre poi nhos lánpida na kabésa. É kel-li ki é Francisco ki da-nu liberdadi. Francisco traze indipendénsia. Nhos obi, kel-li ta bai pa sinhor Ulisses, ta bai pa sinhoris, kes ómins ki ka ten noson. Ulisses ka ten noson di rikéza di Cabo Verde. Txama-u senhorzinhu. Má é un diamanti, é un pitróliu, é un, é un urâniu. Bovista é un pitróliu, é un urâniu, é un diamanti, é oru. Sal é un pitróliu, diamanti, oru, tudu, prata. I Fogu é un diamanti, pitróliu, oru, urâniu, tudu kuza. Sa, i Brava é un pitróliu, diamanti. Tudu ilha di Kabu Verdi ta uzufrui di rikéza ki Sal i Bovista ten. Tudu. Ten kel ki ten mar más grandi, ten kel ki ten mar más pikininu. Ten praia di mar, praia di mar. Praia di mar, areia. N sa ta fala nhos ki pode diferensia, ma mar é un mesmu, tenperatura di agu é un mesmu. É so splora, kria kondisons. I kuzê ki ta kontise? Abo bu ten aeroportu internasional na Bovista, bu ten aeroportu internasional na Sal. Volta kes avion ki ta ben. Nhos, nhos imajina. Nhos imajina un país, abo si, si tudu Kabu Verdi é diamanti, pamó ki ka mina di diamanti na Mai ka ta sploradu? Mina di diamanti na Santiagu, Santiagu ki é un potensialidadi, bu pode faze turismu di praia, kau faze turismu rural, ki é turismu ki ta bai tanbe di montanha. Turismu rural bu ta envolve agrikultura, pekuária, montanha, tudu, ki na Sal i Bovista bu ka ten. Sal i Bovista bu ka ten kel turismu la. Sal di Bovista ten so turismu. Nhos imajina Fogu ku vulkon. Abo vulkon di Fogu ta jeri bilhons. Ka so di se rekursu ke ten, di puder ke ten, mas komu un atrason turistu. E so kria kondisons di un algen ta subi na vulkon, bu pode fai ti ski na vulkon. Ka bai un sinhor di stranjeru ba kore ski, dixi vulkon na jora na ski. Ah? Eh. I kaba, jora di vulkon é medikamentu. Nhos ka sabe kel-li? É riku en enxofre, ki ta da produson, ma é koizas di otu mundu. Kabu Verdi é un mina di diamanti. Francisco, é kel-la ki Francisco debe pensa. Kabu Verdi nu jeral, un Kabu Verdi para todos. É kel-li ki é indipendênsia. Kabu Verdi é dizenvolvidu só na praia. Pamodi ki algen di Mai ten ki ba mora na praia? Pamodi ki algen di Fogu ten ki ba mora la praia? Bu ta atxa algen di Fogu na praia más txeu di ki algen la Fogu. Disendenti di algen. Pamodi ki tudu algen ten ki ba mora la praia? Nhos responde-m pamodi, nha jenti. Gentis, nhos responde-m kel-li pamodi. Pamodi ki tudu algen ten ki ba mora la praia? Nhos responde-m, gentis. Gentis, nhos responde-m li. Pamodi ki tudu algen ten ki ba mora la praia? Ah, gentis, nhos responde-m kel-li. Nhos responde-m, gentis. Ah? Nhos responde-m kel-li. Pamodi, pamodi ki tudu algen na Kabu Verdi ten ki ba mora na praia, ô e ten ki ba Sal, e ten ki ba Bovista? É pamodi nu tive pulítiku sen vizon. Francisco Cabral ta ben traze es liberdadi. Francisco Cabral ta ben kria aeroportu internasional. E fla ki avion ta labanta na Merka ta tera na Fogu. Algen mo, algen di MP da el ataki. Abo un bes, ora ku un algen na Bovista ta fla, nau, nu ta tene avion ta sai di Holanda ta tera la na Bovista. Algen di Bovista kuzê ki ta pensaba? Ta fla, ma bu sta dodu krê, mo. Bovista era bandiburu. Na undi ki ten aeroportu la na Bovista, era bandiburu. Nhos sabe kel-li? Nha bisavô, nha avô, ki é di ki é di Bovista, kel txon ki fazedu aeroportu, un parti di kel txon é di nha di nha di nha bisavô ki nha avô ten parti. É ka sô es, é tudu famílias, é monti famílias. Nton, kuzê ki ta kontise? La éra sô, la é un txada di buru ki tinha, un txada. Si bu pará na kel ténpu, na kel txada, bu fla si, Djentis, ku ténpu, avion ta ben xinta li diretamenti di Itália, di Spanha, di Inglatéra, di Alemanha. Algen ta fla si, Nau, bu meste ba nternadu. Bovista, mai éra más dizenvolvidu ki Bovista. Fogo éra más dizenvolvidu ki Bovista. Bovista gósi sta na un patamar ki fogo ka ta txiga. Pamodi? Pamodi tudu rikursu lebadu pa la. Nton, Francisco fla ke ta poi voo ta sai di Merka ta ba Fogo. Ago, ti algen di Fogo di MPD ka ke pa ten kel voo di Merka pa Fogo. Nha jenti, kel-li ki raiba. Nton, Francisco ta traze indipendênsia, ten ki ten transporti. Abo sen transporti, abo é indipendenti. Na un país ki é arkipélagu di ilha. Nhos responde-m. Un algen di mai é dipendenti. Pamodi se mai ka ta sai di mai. Un algen di, di, di São Nicolau e ten independência? Nhos responden. Ali, povo de Sant, um povo na São Nicolau ka ten gás de cozinha. É independente? É dependente. Políticos de, de, de política de Ulisses Correia Silva é bem põe povo na prisão, na miséria. Família bira más dizusperadu, más, más pobreza. Nível di vida na Kabu Verdi, nhos imajina un koza li, é li, atun na Merka é más baratu ki atun na Kabu Verdi. Ikiparadu, pamodi na Kabu Verdi nos é, atun é nos irmon. Un kilu di atun, é li, un kilu di atun na Kabu Verdi, bu ta kunpra-l pa 1500 skudu. E ta da-u 15 dóla. Li na Mérka bu ta kunpra un libra di atun, un koza ta da-u kuazi 20 dóla. Xa-m poi asi. Ma si bu ripara, atun di Mérka e ta ba piskadu, e ta ba piskadu la na otu mar, dentu di Atlántiku, e ten ki pasa pa monti konserva. E ten ki pasa pa, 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 pa konjeladu. Nhos sa ta obi? Pa un atun ben ti txiga. Ami nha zona ka ten mar. Ami pa N ba mar, nhos, nhos imajina, ami N ta sta na kontinenti. Pa N ba mar, N ten ki konduzi 6 óra, 7 óra, 4 óra di viajen. Ta dipende na undi ki N kre bai. Nhos sa ta odja? Mas ami li, N ta kume mas lagosta ki na Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi ta fala-m di lagosta, ka? Merka ten ma lagosta ki Kabu Verde. É mintira, Kabu Verde ten kondisons di ten ma lagosta ki Merka. Kabu Verde ten kondisons di ten mas atun ki Kabu Li si ken ta kunpra 1000 kilu di atun. Na Kabu Verde ta kunpra 1000 kilu di atun? Na undi ku ta atxa atun? Nhos responde-m. Gentis, N sa fala ku nhos koisa mutu a sériu. Kel é só pa nhos odja un dimenson. Ki é loucura. Ulisses é un doidu. Ulisses é louku. Nhos responde-m, ami na Merka si N kre kunpra un tonelada di atun, N ta nen eli nen ka ta ba mar, nen ka ta ba kau di kunpra atun nau. Online. N ta kunpra-l online, ta ben kamion ta txiga ta para na porta ku un tonelada di atun. Tudu inpakotadu ô tudu na se bolsa. Atun ta ben mó fresku. É ka fresku pamodi é piskadu, é ta guardadu. N ba Fransa, xa-m fala ku nhos inkrivel. N ba Fransa, gentis, N fika surprendidu. N ba Fransa, N kunpra marisku, N kume kes konxa di marisku, N faze arti, N bende arti. Kes konxa tudu ten na Kabu Verdi. N atxa konxa ki ka ten na Kabu Verdi. N atxa atun, N atxa tudu pexi, tudu pexi, polvu, tudu, tudu, na tudu loja. Gentis, Kabu Verdi é dentu mar, Fransa é dentu mar, Fransa ka dentu mar, Fransa ka dentu mar. E kaba, na Kabu Verdi é 365 dia, 365, 366 dia, água kenti. Porque atun é di água kenti, el é ke ta reproduzi. É ka só atun não. É ka só atun não. Só dá um exemplo, tem serra, nu tem garopa, nu tem peixe que é di água kenti. E ta sta na prof, ten pexi di profundidadi ki é na undi ki ka pode ten jelu, ki ka pode ten friu. Bakalhau é la na, bu ka ta, bu ka ta piska bakalhau na Kabu Verdi, bu ta piska bakalhau na Noruega, na país ki é friu. Kes ku uma karanguexu grandi, ki é crab, la na agua friu. Nhos odja, nhos odja li, agua é friu. Agora, na Kabu Verdi, Nu ten produson di atun tudu dia. Ka ten da, ka ten da komu bu ka pega atun. Ka ten komu bu ka pega sera, ka ten komu bu ka pega bikuda, ka ten komu bu ka pega. Bu ten é un anos é dentu di mar. Nton Francisco Carvalho ten tudu es puder. Ah? Agora, Francisco Carvalho fla ki se, nhos es kel-li ki é independência. Se maior aposta é imigranti. Maior aposta di Francisco Carvalho é imigranti. Eu sei pamodi? Pamodi imigranti e ten Cabo Verde na kurason. Ka ten un português ki ten Cabo Verde na kurason, ka ten un fransês ki ten Cabo Verde na kurason, ka ten un italianu ki ten Cabo Verde na kurason, ka ten un investidor internasional ki ten Cabo Verde na kurason más di ki un kabuverdianu. Nhos odja un kuza, tudu italianu ki ta invisti na Kabu Verdi, se dinheru ta sta na banku di Itália. Pamodi el ten se mai, se pai, ses família, ses primu, ses irmon, tudu ta sta na Itália. El goi ten se invistimentu na Kabu Verdi. Kes donus di otéis na Sal i Bovista, tudu kel dinheru, kes riu, tudu kes kes enpreza ki es ten la, ke di, é ka sô otel, es ten MCL, es ten ki ta abastese otel. Abo Txeu algen ka sabe kuzê ki é turismu. Xa N splika nhos pa nhos ntende midjór. Abo pa bu ten un otel, si sal ta leba 500 mil turista anual, na undi ki kumida ta da pa 500 mil turista? Nhos responde-m, nhos responde-m. Não, nhos responde-m li. Ami, gentis, live di Voz di Povo kel é un benson ki Kabu Verdi ten. Kabu Verdi ten un benson di resebe es mensajen li. Kel é ka pulítiku, nau. Nhos odja un koza li. Abo, Kabu Verdi ten 400 mil algen. Gentis, N sa ta, N sa ta poi nhos lánpida na kabésa. Kabu Verdi ten 400 mil a 500 algen. Turista ki ta entra na sal, Só na Sal, só na Sal. 500, N ta pô-l 500 mil turista, númeru di Kabu Verdi. Agora nhos imajina Sal, ku populason di Kabu Verdi tudu dentu di Sal, mó ki es ta kume? Mó ki es ta bibi? Ah, nhos responde li, mó ki es ta deta? Mó ki ta ten kes inerjia, lus, tudu kes koisa, internet. Hotel ten tudu kela. Abo kes, kes tudu kuza ki sta dentu di hotel, Tudo é importado. Nhos imagina, kel é só sal. Bo Vista ta entrau 300 mil ou 400 mil alguém na Bo Vista. Sal ta entra mais do que na Bo Vista. Abo Bo Vista ka ta produzi nada. Nhos fala, mo ki alguém, mo ki turista ta vive na, na hotel na Bo Vista? E nhos responde. Transporte. Primeiro de tudo, ki avion ki ta ba Sal ki ta ba Boa Vista? Bu ta atxa 20 a 30 voo pa dia ta tedra na Boa Vista e na Sal. Agora, modi ki transporte terrestre dentro de Boa Vista ta funciona? Ki é táxi, ki é Hiace, ki é Hilux, ki é autocarro. Pa kel 400, 300 a 400 mil turista dentro di Boa Vista. Gente, ami n'ba Boa Vista. Gente, nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos sabe só em percentagem di boia di água. Kes água li. Só di kel di água li. Si entra 400 mil turista na Boa Vista, na Sal é más txeu, na Boa Vista, se 400 mil turista ki entra, pa ten 15 dia, kada turista pa dia, kantu agu ki es ta bebe, sabendi ki Kabu Verdi bu ta dizidrata. Bu ten sol tudu dia, bu ta sua, nton bu ta bebe agu na Kabu Verdi más di ki na Fransa. Bu ta bebe agu na Kabu Verdi más di ki na Mérka, más di ki na Inglatéra, más di ki na Purtugal, más di ki na tudu país di mundu. Pamodi la é 365 a 366 dia sol. Pur isu ki na Outubru, nuvenbru, dizenbru, janeru, fevereru y marsu, abril é épuka alta na invernu na Europa y na Amérika. Nhos odja un koza li. Gente, é engraçado. Stranjeru. ta faze turismu na invernu la Kabu Verdi, ki é veron na Kabu Verdi pa es. Nton, si bai 400 mil turista pa dia, si kada un bebe 3 di kel boia di agu li, bu ta poi bu ta poi 400 mil bes kel-li, bu ten 1 milhon i 200 boia di agua ki es ta bebe na un anu, ki ta entra, kel 1 milhon i 200 mil boia di agua. Ma ten algen ki ta bebe 6, ten algen ki ta bebe 10, ten algen ki ta bebe ki ten diabeti, ki algen ki ta bebe agu más txeu. Nhos ten noson ki N sa fala nhos sô di agua. N ka fla nhos di sumu, N ka fla nhos di, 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 di vinhu, N ka fla nhos di serveja, N ka fla nhos di vodka, N ka fla nhos di Coca-Cola, N ka fla nhos di Pepsi-Cola, N ka fla nhos di whisky, N ka fla nhos di ninhun. Nhos imajina, N ka fala, N ka fala di aros, N ka fala di, di karni, N ka fala di pexi, N ka fala di marisku, N ka fala di kel-li, N ka fala, N ka fala di kel-la, N ka fala di txukulati, N ka fala di nada, di nada. I tudu produtu ta bai enlatadu, sima garafa di agu li. Nhos sabe kuzê ki é kel sinblu li si ne? Nhos sa ta kel sinblu li si ne? Kel sinblu é sinblu di risiklajen. Bovista ten risiklajen, Sal ten risiklajen. Nton Francisco Carvalho tene un trabadju muitu profundu. Lixu di Kabu Verdi é rikeza. Dinheru sabotadu na txon ta straga país, ta distrui país, ta plui meiu anbienti. Nton Francisco Carvalho kre traze, é kel-li ki é indipendênsia. Qual é independência? Independência é povo. Independência é povo ku água na torneira. Independência é povo ku trabalho. Independência é povo ku saúde. Independência é povo ku hospital de graça. Pal bai, bu ta bai hospital de graça. De graça. De graça. Medicamento. Bu ta passado uma receita de medicamento, Estado de Cabo Verde ta, ta dau medicamento. Bu tem que ter medicamento. Kuzê ku sta ta faze? Kel-li ki é indipendênsia. Bu ka ta móre. Bu ka ta móre. Kel-li ki é indipendênsia. Ha? Nhos sta ta odja un situason? Kel-li ki é indipendênsia. Agora, nhos odja, bu krê sai di mai pa Fogu, bu ten barku, praia, mai, mai, praia, praia, Fogu, Fogu, Brava, bu ta ba ten purki kuzê? Ta jeri ekonomia, purki dja ten indipendênsia. Nu ka ten dipendênsia. Bu ka ten ki fika pa spera ti dia ki da pa bu pode viaja. Na undi ki da ki panha, ka si nau. Nton Francisco é indipe, Francisco, Francisco é indipendênsia, Francisco é dimokrasia, Francisco é liberdadi. Nhos vê, Francisco, xa-m bai go na liberdadi di spreson. Francisco fla, un di kes grandi trabadju ki el ta faze é na inprensa. Jornalista debe ten un instituison ki ta proteje jornalista, jornalismu. Un kalker jornalista ka ten ki preokupa ki ten ses advogadu pa ba difende-s kazu di jornalista, pur izénplu, Rosana Almeida flaba, nhos odja, ki es ka podia uzaba nomi del na kanpanha di Carlos Veiga. Kel óra, kel noti, kel otu dia Rosana Almeida foi suspendedu, tradu di Pilar, ka ta da notísia, Rosana ba para. Angola. Rosana Almeida. Rosana Almeida gosta de fazer só entrevista. Entrevista não, reportagem. Eu estava a djobe. Rosana Almeida que te xinta. Nazaré que está na notícia. Era Rosana que está na notícia. Melhor jornalista de Cabo Verde, na história de Cabo Verde, é Rosana Almeida. E cá é mais antiga, tem mais experiência. Rosana Almeida, aquele que é seu trabalho, aquele que Deus faz ele para ser, quer dizer, Nton, kizé, guvernu di MPD penaliza-l so pamodi el ka ten liberdadi. Kantu jornalista ki suspendidu di kazu? Nhos responde-m. Nton, jornalista ten medu papia. Francisco fla, nau, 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 nau. Jornalismu ten ki ten liberdadi di spreson. Nu ka ten jornalista di invistigason. Fla un jornalista ba invistiga i dossier di TACV. Bo ese ka ta korre di kel-li trabadju. Foi un jornalista ba investiga dossier di merkadu di koku. Pa ba dibrusa, nu ka ten, en primeru di tudu, si nu ten, N ka sabe. Ma ninhun jornalista ka ta faze sirvisu di jornalismu di investiga. N sta na live, mos. N sta na live. Nhos obi di gentis. Ninhun, na Kabu Verdi nu pode ten jornalista formadu na investigason. Porque dentu di jornalismu ten. Amos, N sta na live. N sta dentu di live. N sta dentu di live. N sta na live. N sta na live. N ta manda-u butons. N ta manda-u. Ah. Txoma-m, N tene un lumi pa N da-u. Ya ok, N ta txoma-u, N ta txoma-u, N ta txoma-u, N ta txoma-u. N ta txoma-u, ma N sta na live. N ta txoma-u, N ta txoma-u, ka meste pa di. Obi, obi so kel-li, N tene un lumi di Maika pa N da-u. Ya ok, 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 ok. Gentis, nhos obi li. Nton, kuzê ki N sa ta fala ku nhos, mutu inpurtanti, mutu inpurtanti, é ki nhos para di manda-l vídiu pa el obi pamodi N sta na vídiu, pa el pode fika más trankuilu. Purki N ten ki ser onéstu ku el. Nton, kuzê ki N sa ta fala ku nhos é si li, Francisco fala na jornalismu. Francisco fala, agora nhos odja li, é inposível Francisco poi un ministru di saúdi ki é ka dotor, ki é ka médiku. Si el, nos mesmu, na voz di povu, Francisco tene, ano nu sta li komu fiskalizador. Nos tudu ki ta sta na voz di povu, nos é prokurador jeral di Repúblika di Kabu Verdi, nos é diputadu. Nos é presidente di tribunal di kontas. Abo nos ki sta na Facebook na voz di povo. Voz di povo é keli ki sa ta ben ser. Si Francisco nomia ministro di saúde un advogado sin ki sai nu ta atakal. Nu ta fla Francisco bu ka tene kondisons, bu ka tene kondisons di kontinua. Bu ka pode poi un ministro di saúde moda Ulisses Correia Silva. Sima, kel-la é dispôs ki N ta txoma-l, kel-la é dispôs ki N ta txoma-l, ka meste fadiga. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho krê traze indipendênsia na médikus. Gentis, ministru di saúdi ten ki ser médiku, ten ki ser doutor. Ministru di, di transporti ten ki ser algen ki forma na ária di transporti. Ka, u, si Francisco poi un ministru di transporti jornalista, Sara Pires, éra Presidente administrativu di eh, presidente administrativu e, e, e di TACV, presidente do conselho administrativo di TACV. É que loucura. Francisco tem que lume Alex, ministro digital. A Rosina, a Rosina tá trouxe com ele. Não, a Rosina. Gente, só um papinho gente se ataque. Mas ele digo, Kel governo ki sa ta ben li e djentis e ka nada nau voz di povo ten ki ten un financiamento di governo man ami trabadju ki nta faze nta konekta tudu kabuverdianu tudu dia mo nten ki ten un vencimento ki ta sta na orsamento propi ma ami nka pudi djentis ami tudu kabuverdianu ta sta juntu nos tudu ka ta sta abo keli ki trabadja keli mas di ki keli keli mas di ki Gil keli mas di ki Beto Dias Kel é más di ki Kino. Kel é más di ki di ki Gary. Pamodi rapaz ta faze múzika, múzika ta bai, ta bai, ta ben na moda, ta torna sai di moda, ta torna bai, ta kiri kel é ka ten nunka ka, ka ta dezenvolvimentu di kabuverdianu. Nhos sa ta odja. Gil, ami N ka sa fla nhos nada nau. N ka kontra nhos nau. Ma trabadju ki sa ta faze é trabadju, kel é un luta di terenu. Nton kuzê ki ta kontise? Ministru di diféza, dja, txa-m fla nhos un kuza. Ministru di diféza na Francisco Ten ki ser un ministru ki ta faze kros. Janine Leles, ministru di difeza, gorda, ka ta kore nen 100 metru, ka ta salta nen pa txiga pa da un mo na un tabela, ka ta karega nen un pezu karagadu di pezu i na jináziu, ka sabe nada, ka ten karate, ka ten jude, ka ten nada. Janine ka ten nada di difeza. Oh, gente, gente, N sa ta fala ku nhos a sério. Un ministru di difeza ten ki ser un algen ki sabe pega na arma, ki sabe faze un kalker difeza pesoal. Pamodi el ten ki sta preparadu, pamodi kel ministru, ora ki bu ten un ministru preparadu, é fokadu na difeza. Nton, tudu kes soldadu ki ta trabadja kel ki é tropa, abo ka pode tene tropa dentu kuartel. Nhos odja un koza li, abo tene tropa dentu di kuartel, kel-li é pa prizidenti di repúblika, tropa dentu di kuartel gordu, kume deta, kume deta, kume deta, kume deta, kume deta, kume deta. Praia xeiu di violénsia. Nu ka ta lonba tropa na rua. Ta formadu tropa, ta podu na rua pa difende nason. Eh, pa difende koitadu, pa difende konta kasu bodi, di krimi, di arma, di tudu kuza ki sta dentu Kabu Verdi, di trafikanti di droga, di tudu kel ki sta. Poi tropa na rua. Ta formadu tropa, ta podu djuntu ku pulisia ta trabadja. Gentis go ta agraba ora ki N papia asin. Nton nhos odja, abo bu ka pode panha un ministru pa bu poi un ministru di, di, di negósiu stranjeru. Nhos odja. Ken é ministru di negósiu stranjeru gosi li? Livramento. Kuzê ki Livramento ta ntende? di negósiu stranjeru. La bu ten ki ten di di diplomasia. Purkê? Abo bu ten ki poi algen formadu na kel ária la pa ser ministru di negósiu stranjeru. Purkê, imajina, abo óra ku poi un ministru di negósiu stranjeru formadu na ária, e ten tudu puder i di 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 expresa, di investiga, di analiza, di enkontru, di di formal, di tudu, étika, di moral, e ten ki ten, purki é kel-la ki é ária ki el studa. Un ministru di turismu ten ki ser algen formadu na turismu, nha jenti. Gentis, abo bu ta panha Michael Jordan bu ta pô-l djuga na Benfica? Só se é na basketebol, bu ka ta pô-l na futebol. Bu ka ta panha un djugador di biliar pa pô-l djuga basketebol. É o mesmo filo, bu ka ta panha un kondutor di, di otokaru pa pô-l na avion pa bai. El ka ta bai. El própi ka ta kunfia entra na avion pa labanta avion, pamodi se poi ta móre. Ka sin? Nton, é kel-li ki N sta fla nhos, Francisco Carvalho tene un vizon muitu para alén di kel ki nu ta pensa. Purki un grandi prubléma ki nu ten, ki ami N ta fla indipendénsia. Indipendénsia ker dizer, na kada vertenti. Nhos odja un kuza, ami é kóntra partidu. Xa N splika nhos pamodi mi é kóntra partidu. Na partidu, partidu é kolonizason. Partidu é parti, é dividi. Partidu é separa. Ami é kontra partidu. N ta fla nhos klaru, ami é kontra tudu partidu du mundu. Ami N ta kre pa pa ten un movimentu abertu pa tudu algen. Partidu ta fitxa. Ago nhos oi, kuzê ki ta kontise li? Nhos oi, mutu inpurtanti. I na Kabu Verdi, Bu ta poi ministru so ken ki é di bu partidu. Bu ta poi diputadu so ken ki é di bu partidu. Bu ta poi embaixador so kel ki é di bu partidu. Cabral é kontra kela. Cabral ta pusa na kapasidadi. Kapasidadi du omi. Bu ta poi konsulu so di bu partidu. Ami N kre oia Francisco panha imigranti ki sta na diaspora, ki é kuadru superior di diaspora, po pol Ministru na Kabu Verdi. Pamodi ki nau? Ki dia ki nhos odja algun imigranti ki forma na stranjeru, ki ta vive na stranjeru, ki é kabuverdianu i ministru na Kabu Verdi? É kel-li ki é indipendênsia. Ministru das komunidadis ten ki ser un imigranti. É kon algen na Kabu Verdi. Jorge Santos dja ki ta ntende di komunidadi. Nhos responde-m. Nton Francisco ten tudu es vantajen li, purke nos nu sta li ta faze es live pa enrikese Francisco pa análise. PAICV. PAICV ten ki tra kel ideia di PAICV di pasadu. Quer dizer, ami di PAICV N mata kabesa pa PAICV, N faze kanpanha pa PAICV, N luta pa PAICV, N ka deta noti, kel-li kel-la, N ten ki dadu un karta. É ka si nau. Ami tanbe, no mesmu siklu, nton N ta ijiji nha kargu. Nhos imajina, ago N kumesa ta faze live, ta ijiji pa N ten ki ten un puzison. Ami N ten ki dadu un puzison. Pô, mi ta trabadja na divulgason di Francisco Carvalho, na marketing, na promove, na kampanha, na konkista povu, pa algen vota, pa algen apoia Francisco, pa apoia PAICV, mi N ten ki dadu un kargu. Nton, N ta pensa si. 24 ora. Nton, N ta pensa si. Ka ten ningen na PAICV ki ta sta tudu dia mi asi ta da rostu. N ta da rostu pa un partidu ki ami é ka di ki partidu. Nton N ten ki, Francisco ten ki da un puzison. Si é ka da N ta koba-l, N ta sai di kabesa kel. É si ki é pa N pensa ka? N sa ta, N sa ta faze un konparason. Nton N ten ki dadu un puzison. É ka si nau. É ka si nau. Anos nu sa ta luta pa un Kabu Verdi para todos. É ka so algen di PAICV ki sa ta ba dadu kargu. Nau. Nu ten kuadru na stranjeru ki ten kapasidadi di dizenpenha funson na Kabu Verdi. Nu ten médiku na stranjeru ki ten kapasidadi di dizenpenha funson na Kabu Verdi. Nhos imajina un ministru di saúdi ki é un dotor li na Mérka. E, e fladu si, nau, ben bu ta ben dizenpenha funson li na Kabu Verdi komu ministru di saúdi. Kuzê ki kel dotor li na Mérka, ki é di Mérka, ki é kabuverdianu, óra ki e bai, e ta leba teknolojia ki ten na Mérka pa la. E ta leba enkontru entri ospitais di Mérka i di la, profisionais, tudu. Bu ta ten ti formason akadémiku ki é kazu di skóla di skóla di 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 mo ki es txoma-l mê di medisina. Imajina un studanti na Kabu Verdi ta ben studa li na Mérka, medisina na Mérka. Pamodi kel dotor dja trabadja na Mérka xis anu, nton el sta na Kabu Verdi, el ta faze tudu kel enkontru, tudu, el ta fasilita tudu kel diáspora. Bu sa ta odja? É kel-li ki ta fladu indipendénsia. Un país indipendenti é kel ki ta rekruta se imigranti. Abo ka pode rekruta, sklui kel ki sta fora. Abo si faze skluzon, abo país é ka indipendenti. Abo si, si, si bu pusta so na algen di PAICV ka ten indipendênsia. Kela é skluzon. Si Francisco kre un Kabu Verdi inkluzivu para todos, e ten ki pusta para todos. Tudu nos nu ten direitu a un padás di téra, un góta d'agu. Pa sima Renato Cardoso fla, un góta d'agu, tudu alma ten direitu a un góta d'agu. Un pé di sinbon ten direitu a un góta d'agu. Sin. Nton, pur isu ki N sta fla nhos li, Francisco ben traze liberdadi, e ben traze indipendénsia, e ben traze dimokratizason, alfândega di Kabu Verdi. Maior prejuízo di imigranti é alfândega di Kabu Verdi. É ka TSV, é alfândega di Kabu Verdi. Percebe pamodi? Pamodi alfândega di Kabu Verdi é un fábrika di rouba imigranti. Na undi ki sta produson di alfândega di Kabu Verdi? Ki, kuzê ki alfândega ta produzi? N sta faze nhos es pergunta li. Kuzê ki alfândega ta produzi? Desalfandegamentu, ka? Kuzê ki alfândega ta produzi? Nhos responde-m, kuzê, kuzê ki alfândega ta produzi? É só taxa. Alfândega ta produzi taxa. Taxa, evidente, bo si ten un, na un país, un organizason ki tudu produtu ki ta entra ten ki paga na kel lugar, evidente ki kel lugar ta produzi dinheru, pamodi kel dinheru, N ta fla-u, kual é produson ki el ten? Se produson é Pulítiku torna alfândega na un mákina di roba imigranti. Olavo poi 210 kontu. Olavo poi troka di papel. Olavo poi tudu presu ki es, es poi tudu presu karu. Xinês ta bai tudu kuza é baratu. Xinês ta txiga ta pasa. Nhos odja, indipendênsia sta na povu. Nhos odja, imigranti, ten un imigranti ki kre manda koiza Kabu Verdi, ma komu es dal ku presu, e da xines se kontentor, e paga xines pa xines tral se kontentor, ma kontentor bai na nomi di xines, tudu na xines, kontentor é di xines, ma kontentor é di sel, kantu xines tra kontentor, e ba toma kontentor na xines. Nhos sa ta odja, nhos sa ta odja un kuza, ami N ka fla pa kaba ku alfândega. Ami N ka fla kel-li pa un pulítika di indipendénsia. Abo, Olavo Correia, Ulisses Correia Silva, bai algen, Kabu Verdi, imigranti, ba faze investimentu na transporti, na avion. E bai aprizenta se proposta tudu. Na fin es fla si, nau, bu ten ki paga-nu un persentajen pa nu ten asesu. Quer dizer, bu ten, el dja ten ki ten un ason ô el ten ki ten un persentajen na kel enpreza ki sa, ki bo bu sa ta leba di stranjeru pa poi na Kabu Verdi. Pulítikus ta pidi ses parti. Kel-li ka indipendénsia. Na Merka, si N kre abri un enpreza, ka ten ningen di guvernu ô di ô federal ô di ô stadual ô un kalker algen ki ta trabadja na kel ária pa bai pa fla no, pa pa N aprovau el N ten ki ten parti. E ta kadia, so e fla-m kel-la. Mo, si si N ben abri un otel li na kel zona li, ki N ba pa sideral. N fla si, N sa ta pensa abri un otel, N tene 20 ô 30, un bil, 2 bilhon di dóla. N krê abri un otel li pa, pa, pa dinamiza turismu na kel lugar li. E prizidenti di Sideral ta fla si, No, ami pa abri otel bu ten ki da-m un ason, un 15 pur sentu di ason pa N pode ganha tanbe. Sin ki el fla-m kel-la, N ta pô-l na tribunal, el ta koredu kel, el ta el da kadia. Na Kabu Verdi, pulítikus ta vive di parselas. Nton, kel-li so pa nhos odja. Abo trabadju ki anos nu sa ta faze é indipendênsia, é ka Francisco Carvalho. Pamodi ki nos tudu ta sta na live? Xa un é kantu algen ki sta na live, ok. Nhos para di djenti, un é kantu algen ki sta na live. Pa N pode fla nhos, pa nhos pode ntende, pa nhos odja si kel-li ka indipendênsia. Nhos para di djentis. Vamos faze txeu live, me. Djentis, fotu live. N ten ki faze un dos li pa fika más prósimu. Txeu é kantu algen ki sta na live, djentis. Ok? N tene, só nes momentu li, nhos odja, N tene nha kamiza, N tene 6.200 algen, ka? Nhos obi som pa nhos obi ma na live N sa. Pensa ki anos nu sta li ta perde tempu. Ulis pensa nu si, nhos odja, N tene nha kamiza, N tene 6.200 algen, ka? Dja nhos odja, nhos odja li. 6.200 algen. Nu, nu faz, nu faz, nu faze un pequeno apanhar. Nu faze un pequeno apanhar. Nu faze un pequeno apanhar. Si tudu dia Voz di Povo ta teneu 6.000 e tal algen na live, é más di ki tudu show ki ta fazedu na Europa i na Amérika. Ka ten un artista di Kabu Verdi ki ta poi tudu dia, tudu dia nau, tudu show. Pa mi di meu é tudu dia. Di meu é tudu dia, korenti, tudu dia. Ten show ki ta ba, ten alvês live ki N ta faze ta ba 10 mil, ten N kustuma faze live ta ba 20 mil, ta ba 18 mil. Diretu ku algen na live. N sa fla nhos asi ka? Nton nu odja. Nau, kel númeru ki bu sa ta odja i bilindadi, ten un otu adjasentis di konta ki nhos ka ta odja ki ta sta pur dentu. Mi sa mostrau kel ki sta na Facebook li pur dentu, ki nhos ka ta odja. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Kel ki bu sa ta odja di 148 algen é ka kela nau, é ka kela nau. E ten otus númeru nominais pur dentu ki nhos ka sa, ki nhos ka ta ntende, ok? Ki ami N ten asesu i nhos ka ten. Pur isu ki ningen ka ta odja kel ki N sa ta odja li. Nton, pamodi é di meu, é live di meu, é di nha pájina, N ten asesu a administra nha pájina, ki nhos ka ten asesu. Bu sa ta odja? Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li sini? Abo, si indipendênsia, indipendênsia, indipendênsia di un povu, es sta, es, indipendênsia di un povu, es sta na povu. Mó ki ta fladu? Un povu livri i indipendenti. É povu ki ten ki ser livri i indipendenti. Un povu, primeru substantivu é povu. Ka sin? Un povu livri i indipendenti. Livri i indipendenti é é kondisons di kel povu. Mas substantivu di kel, di kel, di kel testu é un povu. Agora, indipendenti é karaterístika di kel povu sa. Nhos ta ntende? Nton, pur isu ki N sta ta pâpia ku nhos mutu inportanti. Si anos nu ta sta na live pa nu luta pa Francisco Carvalho, abo kel-li é ka mo bu sta la na matu ô más di ki matu. Agora, é pamodi nu ka ta da ningen tiru, nu ka ta mata ningen, nu ka ta manda bonba. Abo é pamodi kel-li ki bu ka ta oia na matu. Pur isu ki N sa ta fala ku nhos, trabadju ki nu sa ta faze, nu sa faze trabadju é na menti di algen. Nhos sabe pamodi ki Francisco sa ser risibidu na tudu lugar, kaza xeiu? É pamodi nos. É ka pamodi PAICV nau, é pamodi nos. Kada un di nos é un pedra nes konstruson des kastelu. Kada un di nos é inpurtanti. Ami é ka más inpurtanti di ki nhos, nau. Purki ami sen nhos, N ka ta trabadja, sen, sen mi tanbe nhos ka ta tene kel live li. Nton, anos é un ekipa. Bu ka pode ten un ekipa, Cristiano Ronaldo é ka guarda-redes. É ka diféza, é ka sentral, é ka lateral, é ka mei kanpu, é ka, é ka extremu, nem direita. É Cristiano Ronaldo é kuzê? Cristiano Ronaldo é un jugador, é ka 11 jugador na Cristiano Ronaldo. Bu ka ten 11 Cristiano Ronaldo dentu kanpu, bu ten un. Nton nos nes kanpanha li ki nu sta na el, é un trabadju más inpurtanti ki nu ten. É pur isu ki N sta fla nhos, kes algen ki nhos odja na Fransa, la Paris, la Holanda, la na Rotterdam, la na la na Luxemburgo, la na Bélgika ô la na Purtugal, Tudu kes algen ki nhos sa ta odja é produtu di nos live ki nu ta sta nel, é produtu di kada un post, di kada un kumentáriu, di kada un publisidadi, di ka purki nos nu ta alimenta na konpanheru, nos é interligadu, nu ten un spiritu kabuverdianu. Nhos sa ta obi? Nu ten un spiritu kabuverdianu, partidu ka ten el. Ka ten un partidu na Kabu Verdi ki ten spiritu di tudu kabuverdianu. Pamodi partidu é divididu. MPD ta faze se, ten se ideolojia, PICV ten se ideolojia. Kual é ideolojia di povu? Kual é ideolojia di, di nason? É kada un di nos. Pur isu ki N sta fla nhos, nu ten un papel inpurtanti. I anos nunka nu kobra Kabu Verdi. Na partidu tudu es, es ta pagadu. Nhos ta ntende diferensa? Abo, diputadu sta pagadu, vereador sta pagadu, delegadu sta pagadu, presidenti i, i, i sekretáriu jeral ta pagadu, sekretáriu adjuntu ta pagadu, presidenti di konselhu jurídika ta pagadu, tudu kel ki sta dentu di PICV, dentu di MPD, dentu di CID, tudu es es ten un vensimentu. Ninhun des ka sta la sen vensimentu. Anos bo nu sta li, nos tudu djuntadu ta trabadja pa un povu du futuru, pa nos fidju, pa nos netu, pa nos trisnetu, pa nos kuadranetu, ka inporta ki partidu ki ta ben. Abo si PICV ka da, nos nu ka ta para, nu ta skodje otu. Si, si Francisco entra ku PICV, N sa faze un, un asi ka, nhos sa ta odja, pamodi nu ten ki da-l xansi, nu ten ki da-l tudu kondisons, nu ten ki organiza-l pa el pode entra, pa el toma. Si Francisco entra, ki nu ka ten voo 500 skudu, nu ka ten barku, nu ka ten voo 5 kontu, nu ka ten barku 500 skudu, joven ka pode ba universidadi, hospital poi ta pagadu, i tudu kel ki fa foi kontráriu, sima Ulisses fazenu, evidenti ki, ki é un mandatu ki Francisco ta ten. É ka sa ta ba ten dos mandatu, pa nos é ka di partidu. Si Francisco ka resolvi problema di água, ka resolvi kaba ku baraka, ka resolvi faze tudu kela, evidenti ki nos, tudu nos di voz di povu, tudu nos ki sta na voz di povu, anos é ka vinkuladu a partidu. Pamodi algen di partidu ta kontinua ta ganha, si kre, ala MPD la, MPD sta trabadja un porkaria, es ka ta pagadu tudu mes. Gentis, é kel-li ki N sta fla nhos, Francisco traze indipendênsia. Francisco traze indipendênsia, Francisco traze liberdadi, Francisco traze dimokrasia, ki é liberdadi di spreson. Francisco ka ten dia ba leba ningen na kadia ou pa tribunal pamodi fla Francisco é ladron. Nton, bem, gentis, Samilo Moreira faze, manda, laba, nhos odja, Samilo Moreira, manda Ivanildo Carvalho, acho que é irmão de Francisco, não sei se é família de Francisco, Ivanildo Carvalho para Procuradoria Geral da República para pôr esse trabalho levar para um processo para modo de difamação de, de Samir. Samir, a boi é um desgraciado próprio que está riba de mundo, que neste está na tribunal é bom. Imagina Francisco Bapanha, Samilo Moreira, que chama Francisco de corrupto, de ladrão, de tudo que usa Francisco, eu falo assim, não, tem que prova, leva para tribunal. Francisco, primeiro-ministro, leva-l ao tribunal. Nhos, mo que ta fica agora? Nhos responde, mo que ta fica? Abraão Vicente que chama Francisco de não. Imagina, nhos imagina, e acaba está tudo gravado. Abo tudo que rapaz papia, está tudo gravado. Que esse rapaz lá é bandidos, é ladrão, é mentiroso. Esse, esse que deve estar no tribunal, que assim? É evidente. Quer dizer, então por isso nos Francisco traz independência. Único político na Cabo Verde que traz mudança. Mudança na mente de Cabo Verdeano. Se eu só hoje imigrante tá sair, tá conduz duas horas, tá toma trem, tá toma avião, para ir de um país para aquele outro, para vai encontrar com Francisco Carvalho para Modi, aquele que hoje na Francisco é aquele que nós tudo se ali tá hoje. Nós tudo não hoje o mesmo coisa na Francisco Carvalho. É ka toa ki nu sta ku Francisco Carvalho. Nu ka obrigadu nau. Nu ka kunpradu nau. Abo, Exa Araújo, N ka ta lenbra del, ma e konxe-m kantu ta juga na ABC, ma N ka ta lenbra del, ka. Ma anos é Araújo, pa nos é un família. Pamodi el é Francisco, pamodi mi é Francisco. Ambrosina, pamodi Ambrosina é Francisco, ami é Francisco. Ambrosina N ba konxe-l la Holanda. O imigrante é sábi, mo. N ba konxe Ambrosina la Holanda. La Holanda ki N konxe Ambrosina. Dispôs N ben oia Ambrosina na Mérka. Ya, N oia Ambrosina na Holanda, N oia Ambrosina na Mérka, fora di país. Nhos imajina, kes tudu, Maria da Luz, Maria da Luz, N kontra kel, mo, Maria da Luz é tronku di mudjer. Bunita, ah, e ta parse na undi e bai, sa bai, e bai tronku di mudjer. E N sta na exposison la na Kabu Verdi, na un koiza la, ke un koiza grandi ke es faze, ki N ba representa mai, e e sta na nha mesa. Ke konxe, e ka ta skese di mi. Nton, nos tudu, nos é Francisco, pamodi nu ten tudu o mesmu objetivu. Anos é ka PAICD. Nos tudu é Francisco com o mesmo objetivo. Tudo nós. Por isso que Francisco traz independência. Tem alguém que nunca papia com Francisco, nunca olha Francisco em carne e osso, nunca toca na Francisco, mas é Francisco. Francisco é presidente de Câmara para 5 anos. Francisco nunca olhou nenhum coisa, só para 5 anos que conhece Francisco. Através di trabadju ki nos tudu nu ta promove. Pur isu ki N ta fla pa tudu algen di PAICV rispeta tudu povu di Kabu Verdi. Kel-li el é. Minina fla Vaz Dukeza kredu Bélgika staba top. Ó, ó Vaz, nu ten ki ben faze un konkursu pa nu fla na undi ki staba midjór. Djent, nhos responde-m, N ka kre poi géra, má kel-li é pa otu live. Na undi ki nhos ta atxa ki Francisco foi más ben risibidu? Na Mérka nu da nhos kapoti. Nu ta da Francisco na Mérka. Francisco sa, el Brockton xeiu, Boston xeiu, Pawtucket xeiu. Tudu 3 banda algen. Sen fla nhos go di festa ki nu faze. Francisco. Gente, Francisco na undi bai? Ami dja N papia ku Francisco, dja N odja-l di pertu. N ta Brasil, mo ki bu xinti? Mo ki bu xinti kantu el fla? N ten ki ben faze un live sobri kes li. Nelson dos Santos fla na Holanda. Gente, N kre pa N papia nhos. Nelson dos Santos fla na Holanda sta mas bedju di ki na tudu lugar. Nau, mos, ko fla kela, Nelson? Gente, kada nhos na nhos país. Ken ki ba odja Francisco na França? Na França sta beju, ma la Santana. Santana sta duro. Santana, Santana kau entupi di algen ki ka ta da nen kumida ka txiga. Santana, Santana tudu mundu é Francisco. Santana, Santana sta duro. Francisco na Merka mata. Oji foi, fui na Holanda. Mi n ka sa ba di kela nau. Eli, gente, nu ka ta konsigi fla na undi ki Francisco foi midjor. Sta ben li na Holanda. Não, mo, na Holanda modi? O Francisco na França mata também. Francisco na, na Bélgica fladu sta top, na Luxemburgo. Credo. Tudo lugar ki Francisco bai é kel-li ki N ta fla nhos é independência di kriolu. Nhos obi. E Francisco, não, si kre, ele, Francisco, encontro na meio de semana kau cheio. Na, na meiu di semana kau xeiu. É kel-li ki é indipendênsia. Pamodi ki é indipendênsia? Indipendênsia é povu. Abo, liberdadi é povu. Si povu ka ten indipendênsia, povu ka ten liberdadi, povu ka ten demokrasia, modi ku ta fla indipendênsia? Ki país ki é indipendenti sen povu? Ki país ki é livri sen povu? Ki país ki é demokrasia, demokrata sen povu? Francisco traze kel-la. Nos tudu tene Francisco na kurason, gentis. Nos tudu nu tene Cabo Verde na kurason. Dja nu odja futuru prezenti. Futuru sta oji. 17 di maiu, kel-li N sa fitxa vídiu. 17 di maiu N ta pidi nos tudu pa ba da kel votu na Francisco Cavallo. Ma antis di 17 di maiu, pa kada un di nhos, pamodi nos é soldadu di Francisco. Francisco é nos jeneral. Agora o é ramifikadu. Kada un di nos é un soldadu. Nos tudu é konektadu na Francisco. Nhos obi? Nos tudu é konektadu na Francisco. Ka na PAICV nau. Anos é konektadu na Francisco. Nu poi kel-li na nos kabésa. Pamodi anos é ka partidu. Pa dexa di ben klaru. Anos é ka partidu. Anos é Francisco. Nton, kada un di nos ki é ligadu a Francisco Carvalho, nu ten ki faze nos própriu kanpanha. Kel própriu kanpanha. É un luta na matu dijital. Bu ka pode para nen un dia di es kanpanha. Tudu koiza ki ta projeta Francisco bu ten ki projeta. I tanbe un koiza, non so di Facebook, di post, di live, di reel, di tudu, ma txoma amigu, família, konhisidos pa bu inkoraja-s, pa bu konekta, purki nu sta na na ora di meta pa na korta, nu sta na na reta final. Nu sta ben entra na kanpanha. Ka nu dexa PAICV toma frenti di nos kanpanha. Nu faze di nos, PAICV ta faze se kanpanha. N kre fla nhos un koiza muitu inpurtanti. Nu, Francisco ten dos frenti. El ten un frenti ki é di partidu di PAICV, el ten mas un frenti ki é di frenti di povu ki é mas grandi ki di PAICV. Ora ki nu djunta, nos é mas forti. Porque MPD, Ulisses tem um pedacinho de alguém dentro do MPD que está aquele, com aquele alguém que está a compra. Francisco, Ulisses que tem frente. Ulisses que tem frente, que tem trás, que tem zé, ele sem jogo para lado. É que tem nada. Ulisses que tem nada. Ulisses, tudo aquele filme que essa faz lá na, na Facebook, encontro jovem, tudo que esse legendário que essa tá faz, que ela que também dá não nada, que ela está piorar cada vez mais para o povo só consciencializa que isso não é loucura. Então, por isso que nós pedi cada um de nós, se quem não se ganha, não tem que ganhar a maioria qualificada. É por isso que nós pedi nós, não reforça a campanha, não trabalha junto. Trabalha junto, nunca me se junto não. Pô, não se trabalha para o mesmo objetivo, é para Francisco ganha. A mim, se a mim se trabalha para Francisco, a você trabalha para Francisco, não se trabalha para Francisco, não se trabalha. Mil alguém se trabalha para Francisco, 20 mil alguém se trabalha para Francisco, não se trabalha junto. E A bom caminho se na França para trabalho com. Min caminho se na Bosna para trabalho que campanha, campanha de Francisco é na todo lugar que não vai cada um de nós, que nós esquece que ali. Em qualquer oportunidade que nós acha, nós tem que ir para pedir Francisco. Em qualquer lugar, botava a casa de boa família que fazia ano, bu tem que ir para na Francisco. Botava um jantar, um encontro, bu tem que ir para na Francisco. Bu tem que ir para com alguém à volta de boa. Porque gente gosta de não não se luta para transformação de Cabo Verde, se luta para festa, não festa não na América, em todo lugar. Para mole, se nunca toma frente de Cabo Verde, para não toma decisão, para não luta para Cabo Verde, ninguém quer ser. Chinês que está na Cabo Verde, que te participa na campanha. Português que está na Cabo Verde, que te participa na campanha. Kes árabe que está na Cabo Verde, que tem loja indiana, tudo que as raças que está lá cá, marroquinos, que que raça que está lá. Nenhum povo que sabe luta na campanha de Cabo Verde. É nós que foi excluído para próprio governante que coloniza nosso povo. Esse três imigrantes de lado, Olavo Correia, Ulisses Correia, tudo esse, e Jorge Santos, Abrão Vicente, Beta, tudo esse, tudo políticos que estão de lado, que põem de lado, que querem deixar no Chega Cabo Verde, que, que nunca tem investimento, nunca tem uma oportunidade. Gosto-lhe Francisco Abrino Esperança. Então, quer dizer, não tem que cair 100% ou 200 mil. A minha Francisco, 13 mil por cento. Sim, ainda foi. Então, por isso, nos pedimos antes. Essa luta ali é de tudo para todos. Francisco Carvalho já é com um mito. É uma realidade. A vitória está na mão. Decisão está na mão. Bobo tem todo o poder na mão. Porque tem que esperar para ninguém de PAICV ba encorajou. Pamodi na voz di povo tudo dia nu sta djuntu li ta encoraja companheiro. Abo, si nhos imagina si nun di nhos ki entra live, mo ki N ta encoraja? N ta fika mo doidu ka sin? Abo, txeu algen ta fla si Alex, abo, abo é nos líder. Ami é ka nhos líder nada nau. Ka, li nos tudo é líder di companheiro. Mi, nhos sa ta odja-m, ma nhos sa konektadu, kes otu, tudu nos sa konektadu. É moda un fiu, un eletrisidadi na un, na un prédiu. Si da kurtsikuitu la na undi ki ta entra, tudu lus ta bai. Anos é konektadu. Si sentral lus bai, tudu ta bai, tudu sidadi. Nton, anos é konektadu. Ami é ka líder di ningen. Ka nhos pô-m komu líder, nau. Ami é moda nhos, nu sta li sen nhos N ka nada, anhos tanbe sen voz di povu nhos ka nada, purki kuzê? Nu ta diskonekta. Bu krê ba odja live di otu algen? Bu krê ba odja live di Force TV? Bu krê odja live di Maica Lobo? Nhos responde-m. Abo é ki live ku krê odja? É live ki nu ta konekta nos tudu li. É pur isu ki N sta fla-u. Li é ka di PAICV, li é ka di partidu. Francisco ten se enkontru ki é ku Carla, Carla Lima, ki é el, ela é deputada di PAICV, na undi ki ela é, é di lista di Francisco, acho eu, N ka sei na ki número ki es pô-l, ela é PAICV, Francisco é PAICV, es ten ses programa tudu kinta-fera, ki é 7 óra di Kabu Verdi y 4 óra di Amérika. Ok? E 5 hora de Portugal. Kel é programa de PAICV para todos. Ali é ka quinta-feira não, li é tudo dia pa povo. Li Francisco também live, Nenê também live, Yuka também live, Alvarenga também live, Manuel Alves também live, cada alguém também live, César Gomes também live. Li é de todo mundo. Li ka tenda Toma nota di pergunta pa ben faze nau. Li é di nos. Nton, kel ki Carla Lima ku Francisco sa ta faze é un otu tipu di trabadju na un otu frenti. Purtantu, ma nos tudu nu sta na un barku. Nhos sa ta obi? Nu tene jogu dentu kanpu, nu tene jogu fora kanpu. A 8 ora di Purtugal, 8 ora di Purtugal, diskulpa, 8 ora di Purtugal ki é kel live. Nton, pur isu ki N kre fla kada un di nhos li antis, nhos faze kanpanha. Nhos faze kanpanha, nhos konpartilha, nhos kumenta, nhos da like, nhos faze post, nhos faze reel, nhos faze live, nhos faze live, nen se un minutu di live, nen se dos minutu di live, nen se sinku minutu di live, nhos spresa, nhos mostra nhos dizagradu, nhos apodera Francisco, nu konkista mas algen, nos é piskador du omi, anos é piskador di kabuverdianu. Anos nu ka ten partidu. Nos ki ten amor pa Kabu Verdi. Pamodi partidu, es ta disvinkula di un partidu, es ta entra na otu partidu pa pode fika la. Anos nu ka ta disvinkula. Anos é in... Modi ki es ta fla? Disvinkula. Anos é indisvinkuladu. Anos nu ka pode disvinkula. Pamodi nos ka ta ka ten txabi pa abri kel kadiadu. Ka ten, ka ten kadiadu. É soldadu. Anos é soldadu. Anos é di Kabu Verdi. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, Nu labanta, nu labanta, tudu algen labanta sakedu pa nu faze es trilhajen ki é Francisco Carvalho dia 17 di maiu pa nu ten un maioria kualifikada. É kel-li ki é vitória di indipendênsia. Indipendênsia ka sta na partidu, partidu ka ta da-u indipendênsia. Partidu é pa parti, anos é pa union. Nhos ta ntende? Anos é un movimentu ki é pa nu sa ta ben muda nova mentalidadi. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, un kuza perigozu pa partidu. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, un kuza inportanti. Partidus dja kai. Puder di partidu dja kai, sta na mon di povu. Kes prugrama li ki nu tene é un prugrama indipendentimenti di partidu. Francisco tenta ta trabadja, nu ta djunta kel pa el trabadja. Si el trabadja, nos nu sta kel. Si el ka trabadja, nu ka sta kel. Pur isu ki N sta fla nhos, tudu algen ba vota, nu da-l úniku xansi ki nu pode da pa nu oia mudansa ku Francisco Carvalho. Ka ten otu. Nu ka pode pensa 2, 3, 4, 5, 6 bes. Nu ka pode pensa 3 bes. É un pensar, un sentir, un sonhar, un Kabu Verdi para todos. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, ki nu ta kontinua nes luta. Kada un di nhos go ki sta li, Dispôs di es mensajen li, kuzê ku debe faze? Konpartilha na bu pájina. Xa-m fla nhos un kuza mutu tristi ki N ta odja li. Xa-m fala ku nhos un kuza mutu tristi ki N sa ta odja li. N ta vi, N ta, bom, ami é mestradu na life. N ta ba pa pájina di txeu algen ki é di PAICV, N ta ba odja na ses pájina, es ka ten un vídiu di Voz di Povu. N ka sta ben poi géra nau. Es é livri, é indipendenti. Kada algen, kada algen ta poi kuzê ki el krê na se pájina. Má N ta atxa ki óra ki nu sta ta luta pa un indipendénsia di povu di Kabu Verdi, pa un Kabu Verdi para todos, algen ki é di partidu, di PAICV, deveria tinha tudu live más di ki nhos ki é ka di partidu. Abo ka sta na novela, abo ka sta na filme. N ta ba bu pájina go, N ta ba odja. Nton é so kuza di partidu. Bu sa ben mostra algen pa bu bai PAICV. Mi N ka meste sai pa bai PAICV. Nhos diskulpa-m, algen di PAICV. Anos nu meste povu. PAICV nes mumentu li é povu. Tudu ke post, el, ami na nha pájina nu ta atxa post di tudu algen. Gentis, ami tudu ki N odja ki ta pudera Francisco, N ta baza na nha pájina. Timodi é ka pa paga, é grátis, é free. Agora, ten un konpleksu na kabuverdianu ki ta sa kabuverdianu inda ta pensa pamodi el e ta pensa más di ki bo, é midjór di ki bo, é más inteligenti ki bo, ka ten ningen nau. Eli, N kre mostra nhos un kuza li ki ta fika na stória, poi kel-li na bu kabésa. Kada un di nos na nos ária. Bu ta bai dentu di Xa-m bai, pamodi mi ami N sa ta fai kanpanha pa Francisco. N sa faze kanpanha pa Francisco. Nton el é presidenti PICB. N ta primeru ta fladu antis di nu bai if we don't educate our kids or our home we cannot educate our neighborhood. Ah? Kuzê ki N sa fla? Si nu ka eduka nos fidju ô nos kaza Nu ka pode ba iduka nos vizinhu. Nton nu ta kumesa di dentu di PAICV. Nhos ta atxa ki algen ki sta na PAICV é más intilijenti di ki bo ki ka sta dentu di PAICV? N ta bai, N ta poi ami nes kazu li pa N pode difende nha kabesa i kada un di nhos na nhos ária nhos ta poi djuntu, ka? N ta panha Francisco Ó Carla Lima, ó Kalika, Jorjanira, N ta da-s un kaska koku pa es faze-m un kanderu. Es ta faze? Nhos responde-m. Ó kel-li, kel-li é di osu. Nhos odja, é di osu. É un brinku di osu. N ta da-s un, un osu pa es faze kel-li. Es ta faze? Es ta faze? N ta da Zé Maria Neves osu pa faze. El ta faze kel-li? N sa mostra nhos, da nhos un izénplu. Kasi, xa N djobe otu kuza ki N tene di sina, xa N djobe. N tene monti kuza, é un monti kuza ki N tene di antis. N ka kre, ok, prontu, nhos odja. Xa N panha otu más konplikadu, asi nhos ta pode odja midjór. Ok, ok, prontu, nu bai. N ta panha kel-li, N ta da algun algen di PAICV ki é diputadu ou un koiza pa faze kel trabadju, el ta faze. U ki N sa ta fla nhos é ka pamodi nos é más di kes, nau, é ka keli nau, é ka keli. Gentis, algen di PICV pa ntende ben kuzê ki N sa papia, purki nu ta pensa dentu nos kaza. Ka, si abo é pedreru, bu ta da Francisco un kamion di areia, un kamion di simentu, un kamion di pedra, bu ta da-l pa el faze un, un, un kaza, el ta faze? Si abo é karpinteru, bu ta da Carla Lima un kamion di madera, pregu, tudu kuza pa el faze un un janela pa el poi ku porta ku el ta faze? Nau, u ki N sa fla nhos pa nhos intende kel-li ki é indipendênsia. Kada un di nos na nos lugar. Sima Francisco N ka ta ba xinta tanbe pa N ba faze se trabadju la kanpu, sima Carla Lima tanbe N ka ta xinta pa N faze se trabadju tanbe ke ta faze komu jornalista o komu diputada, e sima tanbe i Janira N ka ta faze di direitu purke kela ke aria ke studa. Nton u ki N kre dexa nhos i klaru, indipendensia dja txiga ku Francisco Carvalho. Kada algen ta ser aproveitadu ku kualidadi, ku kapasidadi ki bu ten, é ka partidu. É kel-li ki N krê fla nhos. Pa algen di PICV, pa ntende ben, pa nhos ka diturpa informason. Kada un di nos kabuverdianu ki sta li, anos é un diamanti, anos é un pédra di oru, anos é un pédra di, mo ki es ta fla, esmeralda, anos é pitróliu, anos é urâniu, anos é prata, nos é oksijéniu di Kabu Verdi. Tudu algen ki sta li, Francisco fla, ael sen ningen el é ka nada. Kel é sô Francisco ki ta fla. Nhos sa ta ntende? É pur isu ki N sa fla-u, nen todos sta djuntu ku nos. Nen tudu algen ka sta djuntu ku nos, nau. Sta algen ta pensa kel pensar tradisional. Un algen ki studa médika, da-l boti ku linha ku anzol pa la piska la meiu mar pa el ben ku un atun. Tra-l koraji. Fala la mi mar na bote tereba na undi ke ka ta terra pa la pisca. Dal dal maskra ku barbatana ku coisa pa la pega un lagosta. E ta bai. Por isso N sa fla nhos, na Merka, un algen ki é pedreru, karpinteru, kanalizador, pintor, kel otu profesor, médiku, tudu ta prisiza di konpanheru. Nhos ta ntende? Na Europa, tudu, ami si N ba faze, pur izénplu, ten un, un gaju ki é nha amigu, é bon na konstruson, el ba trabadja na kaza di un ómi ki é dotor. ki é pa faze-l mudansa na se kuzinha. Kes dotor viaja. É kabuverdianu, dotor viaja. Kantu es ben, ki es odja kuzinha, es fika ta dimira. Dotor go, dotor, omi grandi, omi intilijenti, fika ta dimira mos. Ranja-l monti klienti, pamodi el faze fotu Nhos odja, mas un otu, kel-li ki é más inkrível, un minina ki ben di Kabu Verdi, gentis, é koizas inkrível. Minina ben di Kabu Verdi e ranja ku un, ku un merkanu na nha zona. Na, na kel zona nu ta ba, ten poku kabuverdianu. E, e ba, e, e ba un farmamarkas e atxa-m ku nha artizanatu na nha mesa. E bai ku se fidju ku kel se stranjeru. E bai, e fla-m, N fla-l si, Abo minina, bo mo ki sta, bo na undi ta trabadja? E fla-m, Alex, N kria nha enpreza. E sta ton kontenti, agu ta baza, bu mo ki agu ta bazau di boka. E sta ton kontenti, tantu alegri, tantu filis, pamodi e ten un enpreza li na Merka. Nhos odja di go. N fla si, bu ten enpreza, minina? Nton bu sa sabe. N fla enpreza ki se? E fla enpreza di linpeza. E fla, Alex, xa N kontau mo ki nha enpreza krese. Gosi e tene 5 o 4 algen, e sa djobe otu algen pa trabadja kel. Nhos odja. E fla, un dia, un maridu di nha mudjer, un amigu di nha, di nha maridu pidi-m pa N ba linpa-l kaza. Pamodi se, se, se maridu, ki é amigu di kel mudjer, mudjer é dotora, algen ki ten dinheru, ki Komu maridu fla-l pamodi se mudjer ta faze linpeza, nton kel mudjer konvida-l fla sin, Ben, ben bu ta fika ta linpa nha kaza. El da mudjer un linpadura di kaza, mudjer poi na Facebook e fronta ku algen. E ba djobe algen pa kontrata, ba djuda-l linpa kau di algen pamodi el ka ta konsigi klienti dimas. E ba poi enpreza. Di un post na Facebook ki mudjer faze na se na se sirkulu, pamodi é sô algen ki ten dinheru ki é se amiga, nton el mostra-s kualidadi ka el faze un, el faze un rekumendason di modi ki minina ta trabadja. Minina di linpeza, minina sta ganha más dinheru di ki un kalker un di nos ki sta li sini. Gosi se meste algen pa ba trabadja kel. Se mi N ka ta trabadja, N ta trabadja kel. Nhos sa ta odja? El fla, Alex, un post ki el faze dja N fronta ku trabadju. Nhos sa ta odja? Nton, pamodi ten kualidadi. Ma na Kabu Verdi, se bo bu ta linpa kaza di algen, bu ka ten valor. Se bo é pedreru, bu ka ten valor. Se bo é un piskador, bu ka ten valor. Na Kabu Verdi, nunka nhos odja un dotora, un advogada ranja ku un piskador. Nhos odja kela na Kabu Verdi kontese? Kenha ki odja pa fla-m? Nhos responde-m. Pur isu ki N sa ta fla nhos, menti, kel-li ki ta fladu di liberdadi. Gentis, ka nhos limita nhos kapasidadi ki Deus da nhos. Kabu Verdi prisiza di kada un di nos. Xa kes algen na Kabu Verdi ki é dotora, ki krê ranja sô ku dotoradu, abo, abo é un, abo é un benson di Deus pa Kabu Verdi. Otu povu ta rekupera-u. Ami nha mudjer é formadu. Minha mudjer é merkana. Mi N kazá ku otu mudjer merkana tanbê. Mi, N sa mostra nhos sô kualidadi, pamodi N ta ba xou. Bom, es ben ki queria, es fala, pô, bo é bonitu. Mudjeres grandi ta adora-m si, mudjer profesoras. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza di si, ka bu dexa ningen minimiza-u. Es luta pa Francisco Carvalho li, abo é inpurtanti pa Kabu Verdi. Si abo bu ka dexa ningen minimiza-u kuma bo é inpurtanti pa bu vida, signifika ki abo é inpurtanti pa Kabu Verdi. É ka partidu, ningen di partidu di paicv o di mpd é ka más di ki bo pa Kabu Verdi. Talvês abo é más di kel pamodi abo ka ta vive di kofri di stadu, abo ta vive di bu trabadju. A es óra ki es pode bu ka es ta briga entri lista, bu ka é géra di entri lista. Abo ka é firmi na firmi di entra anos nu ta briga entra lista anos nu ka anos nu ka ta sai di lista anos é 10 mandamentu Nha gente, kel li foi fresku. Anos é 10 mandamentu skrebedu na pedra. Nen ses kre tra di lista ka ta tradu. É pur isu ki N sa fla-u, es luta pa Francisco Carvalho é masiva. Tudu algen vota Francisco Carvalho. Úniku soluson ki nu ten é Francisco Carvalho. Nu skese tudu nes mumentu li. Francisco fla gosi li pa nu skese tudu kuza pa nu foka na Francisco. Kada un di nos é un dotoradu na nos ária. Nu ka ba skola pa nu ser dotoradu, ma nu ser dotoradu na vida. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki é mai soltera, bo ki é pai solteru, bo ki sa ta pasa bus difikuldadi, tudu algen ta pasa. Ka ten ningen ki ka ten prubléma na vida. Trump, bilionáriu ku prubléma. Agora bo pô ka ten prubléma. Michael Jackson ku prubléma, ba morre por causa de tanta operação que faz. É que problema. Então por isso que você tá falando. Francisco Carvalho é o único solução que tem. Porque Ulisses Correia Silva, MPD, que quer bem de nós. O Cid que quer bem de nós. Esse é inimigo de nosso filho, de nossos netos e nova geração. Único, indivisível, indubitível é Francisco Carvalho. Agora, hora que ganha, agora não tem deixar algo dar 5 anos, não tem julgar se valeu a pena ou não valeu a pena. O Ulisses já está julgado, dois mandatos de perdição. Nhos ta obi? Voz di povo sta li, ma nhos obi. Ulisses, nu jul, mo ku ta julga Francisco? Bu ta julga Francisco? Modi? Mo ku ta julga Francisco? Responde-m. E governa Cabo Verde? Não. Então bu ka pode julga-l. Então pa nu julga Francisco, nu ten ki da-l 5 anu pa nem fazer julgamento. Depois de 5 anu, kuzê ki el faze? Pa nu pergunta-l, Francisco, kuzê ki bu faze? Bu faze kel aeroporto internacional? Bu faze kel hospital? Bu faze kel saúde di graça? Bu faze kel universidade para tudo alguém? Bu faze casa para todos para kaba ku baraka? Bu faze kanalizason di água pa tudo alguém? Luz pa tudo Cabo Verde? Então nu ten ki pergunta-l, barco 500 escudo, avião 5 conto. Lá ki nu ta ben julga Francisco, porque Ulisses fla, nu ta julga-l, não di 11 avião, não di aeroporto internacional, não di porto, ah, não di 45 mil postos de trabalho, não di hospital di ponta. Pamodi nu da-l 5 anu, mas 5 anu, 10 anu. Ulisses inda sa ta ben exige mas 5 anu. Abo nu ten ki faze o konta. Na undi kes negósiu di transparênsia, na undi merkadu di koku, na undi inkéritu, na undi tudu kes kuza la. Gentis, gentis, ka nu julga kenha ki inda ka xinta na puder. Ka nu en julga. N kre fla nhos tudu ki sta li sina, mpd sa ta bai kontra Francisco. Es é kontra Francisco, é ka kontra PICB. Mpd é kontra Francisco, pamodi nhos odja, mpd ka sa papia na partidu úniku mas. Mpd ka sa ta papia na poli na milísia na milísias mas. Mpd ka sa ta papia nada di kes mas. Nhos ka odja? Ses ataki é Francisco. Nton, se ataki é Francisco, es atakanu. Di kada un bes ki Ulisses mpd ataka Francisco, é nos ki ataka. Pamodi Francisco é nos líder. É moda un, un fidju ku mai. Di kada algen ki ataka un mai, ses fidju é atakadu. Tanben é visi-versa. Di kada un algen ki ataka un fidju, é ataka mai. É interligadu. Francisco ku nos é si. Francisco é si ku povu di Cabo Verde. MPD é un grupinhu. Ma ti dentru di MPD sta algen ki sa apoia Francisco. Skondidu. Pa mi N ten amigu di MPD fla mi N ka ta vota na Francisco. N ka ta vota na MPD, N ta vota na Francisco. Nton pur isu ki N sa fla nhos, gosi li nu intensifika, ka nu spera. I un koza ki N kre fla, nhos obi, muitu inpurtanti, ma kel-li é pa otus lives ki ta ben. Nu ka, Francisco ka ten nada di danu gosi li, dja nu sa kel. Gosi goi kuze ku ta da pa Francisco? Pa N torna ripiti nhos, Francisco gosi li ka ten nada di da, é so pa el papia pa ripiti kel ki el ta faze. El ka ten nada mas di fla-nu. Gosi goi nos go ki ten go ki dja Francisco kel ki el prisiza pa el ganha maioria kualifikadu. Kanpanha, konkista algen, konvense algen, konpartilha ideia, konpartilha live, konpartilha kumentáriu. Da like, faze vídeo, faze reel, faze post, txoma algen, papia ku algen, na loja, na festa, na konboiu, na otokaru, na tudu lugar. Nu tene un grandi mal. Francisco ka ten nada di da-u gósi li. É bo ki ten ki da Francisco. Ora ki bu da-l go, ki nu pô-l ago, el ta ben da-nu. Pamodi txeu di nhos alvês nu ta kruza mon. Ami é Francisco. Nau, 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 nau. Francisco ka ten nada di da-u gósi li. É sô sonhu. Nton, pa sonhu realiza, é nos ki ten ki trabadja, nos ki é konbatenti des luta. Nos tudu ten ki trabadja, indipendentimenti di partidu. Pa óra ki nu poi Francisco, 17 di maiu, nu da Francisco kel puder go, nu fla sin, Francisco, gosi go dja nu pô xintadu na tronu, nhu trabadja go, nu ijiji go, nu pidi go. Kel-la ki nu kre. Purki nes mumentu li Francisco ka ten puder. Francisco é ka prizidenti di kanbra. Nau. Gosi Francisco sa ta anda pa fitxa kel sirkulu pa ba 17 di maiu pa nada kel votu txapu na Francisco Carvalho. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Xa N odja kantu algen ki live tirmina kel sabadu na 6100, 6100 ka? 6100. Xa N odja gosi di kantu algen ki nu tirmina video kel pa nu odja ki nos trabadju sta sériu. Es trabadju li é sériu djentis. MPD tinha ganda tinha un movimentu di kel-li. Voz di povu sta li pa luta pa Francisco Carvalho nos tudu nu odja kantu algen ki sta nu odja i nan ka odja gosi li dja nu sta na di 6100 dja nu sta na 7500 algen ki atinji na live nton kuze ki N ta fla nhos tudu ki sta li N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi kuze ki nhos ta faze kada konpartilha un votu Si nhos kre pa nu ganha seri konpartilha ok un beju grandi Francisco Carvalho ki é un música ki N sa ta poi di Francisco Carvalho ki foi muito sabi dja nhos obi kel música di Francisco Carvalho mo kel música di Kativan para kel outro encontro ki sta li nhos obi li kel outro ki ben gosi di kes poi. Nhos obi, nhos obi. Kel é otu, kel é na Fransa. Gosi di kes poi kel-li. Só si nhos odja la. Uau! Gente, kel é un trabadju a sériu ki nu sta na el. Gente, nhos obi, nhos obi li. Kel-li é un trabadju a sériu ki nu sta na el, profi, ma kel-li ki é revoluson, profi. Kel-li ki é indipendénsia. Ma kel múzika N ten ki poi nhos ki N fla nhos, kel múzika sábi. Para N djobe kel múzika sábi. Nandê? Xa N djobe kel múzika sábi, gentis. Kel múzika sábi. Nhos para di. Nandê? Dime kel múzika. Nandê kel múzika ki es manda-m. Para di. Gentis. Nhos obi li. Sabi na mundu, gente. Uh! Yeah. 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 Vota Francisco Carvalho. Vota PAICV. Gente, nhos obi li go. El li go, nhos obi. PAICV go dja labanta dun bes. Nu sa ta papia pa nos é ka di partidu, ma. PICV dja pô-nu PICV ami N ka sabe kuzê ki kontise ku PICV ma PICV sa ta konpanha PICV sta na sta na onda di kel-li nunka N oia na nha vida jenti Mo sin ki PICV dja muda Txeu PICV dja muda Ami kel PSDB li N ka konxeba. Dja nu papia di li, dja nu da pa la, dja mostra povu nos ki kiria. PSDB sta taka taka. Pur isu ki nu ta dizeja un ótimu dia pa tudu PAICvistas, pa tudu militantis di PAICV, pa es partidu, pa Pedro Pires, pa Cabral, pa Aristides Pereira, pa Bill Duarte, pa tudu kes homens ki konstrui es partidu, Ofer Amada, Cristino Tolentino, tudu es, pamodi ami é kes ki N kria. Nton, pur isu ki N ta fla-u, es PAICV di gosi li é un PAICV hum. Gentis, es ta fla mi é PAICV gosi li, ami N faze vida, mostra ma mi é ka PAICV, ma kel PAICV li ta da gostu. É un PAICV kontajiozu. Francisco Carvalho, dja bu faze kuza. Dja bu poi PAICV fora di. Bo PAICV ki staba li botadu, PAICV ki staba mariadu, gosi di nu sta na PAICV konfiansa. Francisco, bu ten puder. Pur isu ki N ta fla tudu algen di PAICV, nhos abrasa povu es kanpanha li. Voz di Povu é un prugrama grandi, el ka ten dimenson, el ka ten limiti, é ilimitadu. Pur isu ki tudu dia nu ta sta li pa nu luta. Viva Francisco Carvalho! Viva Voz di Povu! Viva PAICV! Viva povu di Kabu Verdi! Viva imigranti! Viva diáspora! Viva tudu kes konbatenti! Viva Cabral! Viva nos Cabral! Viva! Vitória é serta, luta kontinua! 17 di Maiu, kel txapu na Francisco Carvalho! Viva PAICV! Un PAICV mudernu, un PAICV di povu, un PAICV ki ta sta na kurason di tudu koitadu pa podi labanta es país li. Ma, gentis, é PAICV ki é mudanu. É ka São Francisco, não. Um beijo grande, um love you guys. Manhã nu ta sta li ku novo live pa suporta nos kampanha Francisco Carvalho, PAICV. Um beijo grande. Cada um di nhos, nhos compartilha. Tchau, tchau. Deus ku nos.